بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul fell-awen, mselxir merra, wid i ɣ-itabaɛen. Et bonsoir tout le monde. Aql-aneɣ daymen di ttiɛad i wakken ad d-nawi tamusni tacerɛit i yiseqsiyen-nwen i d-yettasen s lferḥ d ameqqran. I wid akk d-ikecmen, wid ay d-sellmen fell-aneɣ, matalan Si Maǧid ass-agi yezwar-d, sslam a Si Maǧid. Azul, a xuya Maǧid, amek tettiliḍ, ça va? Ncallah, d nutni i ɣ-yettaken afud ameqqran i wakken ad nkemmel les lives-agi. Mbeɛd ad nxemmem. Après, amek i qqaren tura, mi yekfa Remḍan, ncallah, ad nernu, ad nwali ma yella yewwi-d, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lamer, i wakken ad nkemmel les lives-agi après Remḍan. Kunwi ad d-tefkem ass u ad d-tefkem lweqt i ilaqen di lefṭar. Ma tura aql-aneɣ, ncallah, ad nebdu, ad nwezzeɛ, ad nezreɛ, ad npartaji le live-agi. D anta wagi d amezwaru, 10 ddqayeq imezwura, ad nebdu ad nwezzeɛ, idan kunwi ad tferqem dinna. Nekkini ad ferqeɣ dagi, ncallah. Slama Ḥakim, slama Ɛli. Idan ad yi-tɛawnem di le partage i wakken ad taweḍ lfayda ar yal tama. Wagi d lfayda ad tawim kunwi, d lḥasana, d ddaraǧa, ad nawi irkelli merra. Ṣaḥ Remḍan-nwen irkelli. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, s zzyada, lajer d lḥasana tameqqrant, ncallah. Remḍan atan di taggara, ur d-iqqim ara ala balak ass-a neɣ balak azekka. Yezmer lḥal ad nuẓam balak, i wakken ad nuẓam 30 yum. Partajit ay atmaten, iseqsiyen ad ten-neǧǧ cwiya akkagi. Tura ad npartaji i wakken ur ttalin ara aṭas widak, yeɛni, ad d-ittabaɛen, wid ad ṭṭafaren i lawan-agi. Tura nekk ad rnuɣ ad partajiɣ dagi yid-wen. Ad nruḥ ar live-agi, ad partajiɣ di lkunt-agi-inu nniḍen, xaṭer aṭas i ɣ-ittabaɛen di lkunt-agi. Atna déjà ttpartajin aṭas, partajit ay atmaten di wakken ad nebdu, ncallah, s leɛqel-nneɣ, nesɛa lweqt, ad nruḥ s ttawil. Slama-nwen, slama, azul, azul Yazid. Atan Yazid yebda-d iseqsiyen, yerna nenna-d alamma ɛeddant 10 ddqayeq a Yazid, i wakken ad nili akk akkenni, ad neḍfer irkelli live-agi ɣef tikkelt, ncallah. Ad nernu npartaji di la page-nni, tella yiwet la page-inu daɣen ad tpartajiɣ deg-s. Kunwi partajit, zerɛet, wezzɛet di trebbuyaɛ, les groupes, les messages privés, invitit-id wigad, yeɛni, am iqqan tura yebɣan ad ɣ-slen, bien sûr. 10, nenna-d akka ad nebdu, ad npartajit. Ad nebdu ad npartaji. Rnu wigad ur yezmiren ara ad uɣalen d des amis, ad abonin ar ɣur-neɣ, ay atmaten. Allah ɣaleb, axaṭer ulac, ur nezmir ara ad naksipti. 5000 kan i yezmer ad yawi tilifun-agi n Facebook. Azul, anwa abrid ad tebɛeɣ? Imasiḥiyen neɣ lislam? Ih, tura keččini, Yazid, tebɣiḍ ad nebdu s temsalt-agi, ad nɛawed ad nuɣal ɣur-s, ncallah, ṣebr-aneɣ cwiya. Ṣebr-aneɣ cwiya. Azul a ccix, azul fell-awen, slama fell-awen irkelli merra. Widak yebɣan ad d-seqsin, i wakken ad issinen. Slama a ccix, labas, lḥemdullah, wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah. Rnut, partajit, partajit ay atmaten. I wakken ad nebdu, ad nessaweḍ au moins une centaine ay ɛetban. Ad nruḥ ar Rnut partajit yid-neɣ. Ɛawnem-aneɣ s le partage. Iseqsiyen, ad nerǧu cwiya. الأسئلة بعد قليل إن شاء الله, ad nebdu ad nǧaweb إن شاء الله. Mi ɛeddant 10 دقائق. Kini partager cwiya yid-wen dagi. Nɛeddi ar dagi, nruḥ ar lkunt-agi nniḍen. Semḥet-iyi cwiya, tura ad nuɣal ncallah ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran ncallah, i wakken ad nili yid-wen akka azal n 2 n sswayeɛ ncallah. Ad nili ad nɛic cwiya deg iseqsiyen ncallah. Donc tura nettheggi, amek teẓram yakk ad ttheggin lumma tineslemt i wakken ad ẓallen taẓallit n, yeɛni n lɛid deg yexxamen, amek nessefhem-itt-id, nɛawed nessefhem-itt-id aṭas iberdan, i wakken yeɛni yiwen ad yizmir ad tt-iẓẓal. Rǧut cwiya ɣef iseqsiyen. Aslama fell-awen, Lḥusin, Ina, Fuad, Ɛisa. Salam, wa ɛlikum salam wa raḥmatullah. Ṣaḥa ɛidek a ccix, ṣaḥa ɛidek mia, super, ok, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-nwen. Tura nebdu, rǧut s leɛqel kan iseqsiyen, ǧǧet-ten ad ɛeddin 10 dqayeq i wakken ad nezreɛ, ad nwezzeɛ, ad npartajit cwiya. Iseqsiyen-agi. Kunwi tura wezɛet yid-i, ɛawnen-iyi, amek qqaren, i wakken ad nizmir ad npartaji le live-agi, ad yaweḍ yal tama. Ad nebdu ad nǧaweb, ncallah, kagi dqiqa, yiwet neɣ snat. Rnut partajit ay atmaten, ur feclem ara. Wagi d lxir ad tawim, d lḥasana, win ay ixedmen lḥasana u ad tt-tebɛen wiyaḍ. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d belli atan sɛan lḥasana. Ur tettenqas ara lḥasana-nni-nsen, et en plus. Ad npartajit dagi, u nebdu ad nǧaweb, ncallah. Ad npartaji cwiya, alors les groupes kabyles. Ad nuɣal, ur tqelliqet ara ay atmaten, a tisetmatin, partajit au maximum i wakken ad nuɣal s leɛqel-nneɣ, ncallah, ad nali, ad nǧaweb yakk ɣef iseqsiyen, ncallah. Ad nebdu, ncallah, idan ɣef iseqsiyen imezwura i d-yusan. Kunwi partajit yid-i ay atmaten. Idan amezwaru, seqsi, بسم الله الرحمن الرحيم, slama Ḥakim. Yenna-d, c'est bon, partage. Azul a ccix, ini-yi-d anwa abrid ad netbeɛ, imasiḥiyen neɣ inselmen? Mačči nekk ad k-d-yinin, tagi d tamezwarut. Yefka-yak-d Rebbi leɛqel, keččini ay iwalin. Nekkini zemreɣ ad k-d-fkeɣ acu d-yenna ddyanat, balak ayen i ɣriɣ tmusni ad t-id-iniɣ. Mais mačči d nekk ad k-d-yinin acu ad tettebɛeḍ. D keččini ay iwalin acu ad tḍefreḍ. Axaṭer d keččini ay yesteqsi Rebbi yawm lqiyama. Ur yesteqsi ara nekkini, ay yesteqsi ɣef iman-iw. Mais keččini ad k-yesteqsi ɣef liman-inek. Ad k-yini ma tumneḍ s wa, ma ur tumineḍ ara. Donc mačči nekk ad k-d-yinin anwa ad tettebɛeḍ. A Yazid. Tagi yeɛni بصفة عامة, en général. يعطيك الصحة، كي صحة ربي، سلامة. Alors, السلام عليكم ورحمة الله فتح وبركاته. رأيي هو يوم الجمعة لهذا البث المباشر، وإني جد مسرور بهذا البث النافع والشاكر. الله يعزك وفيك بركة سي فتح. حياة بصودان، السلام عليكم، صحة رمضان، صحة رمضان. صحة رمضان. Dis-moi, une femme, quand elle perd le bouchon ni lwilada, est-ce que صحة رمضان ou pas? En tout cas, tameṭṭut, tant que mačči rahi s nnefsa, ur tekcim ara nnefsa, iṣeḥḥa Remḍan-ines. Axaṭer nekni neẓra snat lḥalat kan anda ad yebṭel Remḍan-ines. Ma yella tebda lɛada cehriya, tarda, munqar, ma yella les règles, ma yella tella s nnefsa. Yeɛni ma d-terbu akkenni, ama aman ad d-itteffɣen ukka qrib ad d-terbu, wagi yeɛni ulac acu yessexṣer, yessexṣer ara Remḍan. يعطيك الصحة، كي صحة ربي. السلام عليكم، azul, azul fell-awen, axir fell-awen, msa lxir yakk merra. السلام عليكم، تحياتنا من المسيلة. طيب بوسكارة. تحية طيبة من جبال جرجرة، من القبائل الكبرى، إلى إخواننا في كل مكان. السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله. صحة فطوركم، صحة فطوركم. وعليكم السلام أستاذ. شيخ، السلام عليكم. هل إخراج زكاة الفطر منذ 10 أيام جائزة؟ نعم، قلنا جائزة عند كثير من العلماء، بخصوص الأحناف، وكذلك الإمام الشافعي 15 يوم جائز. وعليكم السلام ورحمة الله. أما عند الإمام مالك والمالكية فتخرج في الأيام الثلاث الأخيرة. سوسو، alors، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذنا الفاضل، هل يجوز رد دين رمضان ابتداء من اليوم الثاني من العيد؟ نعم يجوز، بارك الله فيك وجزاك الله خير. جائز، وعائلتك الكريمة، الله يعزك وفيكم بركة. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, ass-agi d yawm lǧumuɛa, tella ayen ilhan deg-s, ad iɣer amdan tasuret n Lkehf. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، إلى آخر السورة. Ad iɣer yiwen surat Lkehf. يوم الجمعة فيه ساعة. Ssaɛa anda yettǧawab-d Rebbi sebḥanu amdan ay yedɛun. في يوم الجمعة ساعة لا يدعو فيها المسلم إلا استجاب الله له، فأكثروا الدعاء في هذا اليوم العظيم، يوم الجمعة. Tinhinan. السلام عليكم الشيخ, je voudrais savoir pour ma grand-mère, puisqu'elle n'a pas jeûné ce mois de Ramadan, jusqu'à quand elle pourra payer les jours de jeûne qu'elle a mangé? C'est ddayn. C'est ṭṭlaba, juste ad tekfu, ad twali ma tettefk. Ddurt tamezwarut, après lɛid, ad twali ma tettefk, ma tettufa. Jusqu'à quand elle pourra? Ama jusqu'à quand, laḥed, فهو دين, ṭṭlaba. C'est un crédit yesɛa Rebbi, ilaq ad tessufeɣ-it. Wagi i d ṣṣeḥ. وعليكم السلام ورحمة الله. Une question, un cheikh. Quand on appelle les quatre rak'at qui sont priées entre la prière de l'Asr et l'iqama, ce sont ses bénéfices? Merci pour les réponses. Ṣṣeḥ. Ma yella tqesdeḍ rawatib, rawatib-agi, wayen ay ddawmen fell-as, Rebbi sebḥanu ad s-ibnu leqṣur di lǧennet, ad s-yefk l'ajr lɛaḍim, tigagi d rawatib. Tis snat, yeɛni ad ikemmel s yes-sent lfara'iḍ ma xuṣṣet, ma yella ur iẓul ara zik, ma yella ur t-ixdim ara amek ilaq. Lamer nniḍen kadalik, Rebbi sebḥanu, s nnawafil-agi akk i nettẓalla irkelli, ad s-yefk lḥasana, lḥasana u ddaraǧa, yeɛni ad yernu di lmizan n lḥasanat-ines. Aṭas, yeɛni, n lfeḍl i yellan. Tigagi tkecmet di nnawafil, ajr nnawafil بصفة عامة. Rnut ay atmaten, a tisetmatin, partajit, ass-agi lǧumuɛa, aṭas medden, yeɛni, stufan, aṭas, yeɛni, ur xdimen ara, wigad i iwalfen, yeɛni, sɛan, yeɛni, lxedma, akka ma yella même di le confinement-agi, ass n lǧemɛa, d ass anda amdan ad idker Rebbi yeɛni s zzyada. Anda amdan ad idɛu Rebbi sebḥanu, يوم الجمعة يوم وصى فيه الرسول أن نصلي عليه. Ad d-nini: اللهم صل وسلم على رسول الله. A Sidi Rebbi sebḥanu, ẓẓal af Nnbi. Iḍelli yekfa yiwen live-nni s useqsi ar Messenger, yenna-yi-d: amek ad neẓẓal af Rrasul? Amek Rebbi ay d-iẓẓal? Ma d-nini صلى الله, ay Rebbi yeẓẓal, amek yeẓẓul Rebbi? صلى الله. Ṣaḥ, Rebbi kan i yeẓẓulen? La. Rebbi yeẓẓul, lmalayka ẓẓullent, walmuminin ẓẓullen. Yurk wigad-agi ẓẓullen af Rrasul. Idan ilaq ad nseqsi amek i tlata. Donc, le sens n صلى الله, neɣ صلت الملائكة, neɣ nekkni ad neẓẓal, tagi ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma i d-nenna. Yezmer ad k-yini yiwen s uqerruy-ik kan bac ad d-yini Rebbi xaṭi ur yezmir ara ad yeẓẓal, amek ay yeẓẓal Rebbi? Rebbi netta d-ixelqen kulci, ur yettẓalla ara. La, ilaq ad nẓer belli ṛṛeḥma d lmeɛna n ṣṣalat. Ṣṣalat tesɛa lmeɛna di tutlayt taɛrabt. Di Lqur'an, mačči s uqerruy-iw ad tt-id-awiɣ, si Lqur'an, lmeɛna d ṛṛeḥma. Donc, Rebbi ma yeẓẓal ɣef yiwen, yeɛni d ṛṛeḥma-ines ad s-d-yefk. Lmalaykat ma ẓallet ɣef yiwet, lmalaykat ẓallet ɣef yiwet, yeɛni d ṛṛeḥma. Ad dɛut Rebbi wakken ad sen-d-yefk ṛṛeḥma. Lmalaykat, tagi taẓallit-nsent. Yeɛni ad s-tinin i Rebbi ad d-iṣubb ṛṛeḥma u ssakina. Tagi d laya i d-iṣubben ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Aya, asmi s-yenna Rebbi, di ṣṣura asmi xeṣren, amek teẓram, deg umennuɣ n Uḥud, xalfen Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenzel-d laya. Anda tenna-yas laya-agi i Nnbi, tenna-yas: وصل عليهم. Thedder ɣef ṣṣuḥaba. Rebbi as-iqqar: ẓẓal ɣef ṣṣuḥaba. وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم. Ẓẓal fell-asen ya Muḥemmed. Tiẓulla-inek d liṭminan, d ṛṛeḥma ad sen-d-ṣubbeɣ. Nnbi yettruḥu ad irekkeɛ i ṣṣuḥaba, neɣ ad iseǧǧed. Idan acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines, ṣṣawḍ-asen ṛṛeḥma. Dɛu-yi-d, suter-iyi-d, i wakken ad sen-d-ṣubbeɣ lehna, liṭminan, ṛṛaḥa, raḥat lbal, ssakina, ad sen-kkseɣ lxuf. D wa i lmeɛna-ines. Donc, ma d-nini: يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، اللهم صل، yeɛni ad s-neqqar: يا رب, a Rebbi ẓẓal. Donc ad nini tura Rebbi atan yeẓẓul. Acu lmeɛna-ines? Ṣubb-d ṛṛeḥma-ines. Voilà. Ala win yebɣan ad yefhem amek nniḍen, non, ulac afhem nniḍen. Wagi d lefhama i d-yenna Rebbi deg wawal-is. السلام عليكم، بدأت الصلاة في سن 18، هل يجب علينا صلاة سنوات فاتت؟ 18 سنة، ربما aseggas neɣ sin، ربما 3 سنوات، أكثر من بعض، يعني، النوافل إن شاء الله، وربي يتقبل إن شاء الله. زيدي النوافل. Neɣ zid النوافل، madame Naqric. Hakim, Cheikh, s'il vous plaît, que faut-il dire quand on finit de lire une page du Coran? Ad d-nini: اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا. Akka ad d-nini. Ḥayat, أرجو منكم الدعوة لوالدي، ربي يرحمهم ويرفع مقامه في الجنة إن شاء الله، آمين. إن شاء الله ربي يرفع مكانهم إن شاء الله. Bonsoir Cheikh, je vis aux USA. Je suis célibataire. Je veux savoir est-ce que je dois sortir le fitra ici aux USA ou ma famille pourrait le faire dans le pays. Oui, tu as les deux choix. Vous pouvez faire sortir là-bas, comme la famille peut faire sortir le fidya en Algérie, mais avec la même valeur. Je crois c'est 12 dollars américains. Je crois. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم السلام. Majid, merci. Ccix, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum. Partagez ay atmaten, ɛawen mana le partage. Ma question est suivante. Comment faire dua sur la tombe de nos parents de l'Aïd, les vendredis, mais dua en kabyle, je veux un exemple, merci. Ma truḥeḍ ar uẓekka n baba-k, neɣ n yemma-k, ad s-tiniḍ, ad tsellmeḍ ɣef igad yemmuten, yugli di tmeqbert-nni, ad sen-taweḍ sslam, ad sen-tiniḍ ad ken-yerḥem Rebbi, ur amek tellam. Mi tewwḍeḍ ar dinna, ad s-tiniḍ i Rebbi sebḥanu, ad sen-yeɣfer, sen-isemmeḥ, ad sen-tiniḍ ad inewwer aẓekka-nsen. Kagi, wagi akk-nni d ddeɛwat, kagi la s tutlayt taqbaylit neɣ taɛrabt. Yeɛni d ṛṛeḥma, d lɣufran, ad sen-tessawḍeḍ tama uẓekka-nsen. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Anayes, السلام عليكم. دعوة الخير يا الشيخ، ربي إن شاء الله يثبتكم على الدين. Ken-ithebbet Rebbi إن شاء الله irkelli جميعا. Azul fell-ak, azul fell-awen irkelli amek tellam. Partage est fait. Naɛam, si les premières minutes-agi irkelli, d le partage i neḥwaǧ. Seqsiyen axaṭer ad nǧaweb fell-as إن شاء الله yiwen yiwen. Skud ad d-ttelḥaqen. Slama Smaɛil. Smaɛil, partager dinna a gma Smaɛil. Slama-inek, amek tettiliḍ? Sawḍ-as sslam i lwaldin. Tufiq Remḍani, azul a ccix, aḥuddu aḥunnu fell-awen a ccix, ad k-iɛuzz Rebbi, ula d keččini a Tufiq, ad k-iweffeq Rebbi, ad k-isɣezzef Rebbi di leɛmer, إن شاء الله. Ali, les brûlures d'estomac et l'acidité qui arrivent jusqu'à la bouche, ensuite on les avale. Wigad-agi nenna-d Ɛli, ur nezmir ara ad éviter les brûlures-agi d'estomac i d-yettuɣalen, les acidités-agi d-yettuɣalen, on peut pas les éviter. Azul a Farid. Ɣef annect-agi ulac fell-asen. Ur nezmir ara, d lḥaǧa ur nezmir ara ad neṭṭef deg-s. Partagit ay atmaten. Win i d-ikecmen, Lmulud, Ɛli dɣa, Sami, Tizi Wezzu, slama Sami. Bonjour a ccix, c'est quoi ça de sept ou six morts toujours? Yes, Sami, yeɛni, je suis pas le ministre de la Santé. إن شاء الله ad yili, yeɛni, ur nezmir ara ad neffer, ɛla kulli ḥal, wigad yemmuten. Wagi, yeɛni, min lmuḥal, yeɛni, ukli sbiṭarat, ur tezmireḍ ara ad teffreḍ di lwilaya irkelli. Lḥemdullah, ulac aṭas i yemmuten. Maɛlic, lkuruna. Ad d-nini, إن شاء الله, ad isneqs Rebbi, arma ulac win ay yemmten, إن شاء الله, s lkuruna-yagi. إن شاء الله. Wagi, yeɛni, nekkini, wagi ssarameɣ. منير الشيخ، ما هي أوقات صلاة الرواتب؟ Je suis là, Ccix. Ẓriɣ kečč, Smaɛil, aql-ik dagi. Kečč i nɛawnen-aɣ-d f le partage. Alors, tenna-d tagi, aseqsi-ines. Tenna-k, i melmi lweqt n rawatib? Rawatib, ay atmaten, a tisetmatin, d nnawafil. Lameɛna ifka-as azal Nnbi صلى الله عليه وسلم ameqqran. Ay ṭṭhur yerra-yas nnawafil, lɛaṣer yerna-yas yiwet n nnafila, lmeɣreb kif kif, lɛica u ṣṣubḥ. Ama ṭṭhur, ad nẓall rebɛa rkaɛat uqbel, snat mbeɛd. Setta n rkaɛat n nnawafil. Tagi rawatib. I melmi? Ma ad idden ccix. Ma ad idden ccix. Yeɛni mi idden ṭṭhur, lweḥda ɣir rebɛa matalan, ad nebdu ad nẓall rebɛa rkaɛat-agi. Snat, ad tent-nkupi, bien sûr, nnawafil akk rkaɛatayn, mbeɛd ad nernu snat rkaɛat nniḍen. Wagi ɣef ṭṭhur. Après mi nẓul ṣalat ṭṭhur, ad nernu snat n rkaɛat. Lɛaṣer llan, yeɛni llant snat n rkaɛat, la lxilaf cwiya akka, lmuhim llant snat n rkaɛat uqbel lɛaṣer, mbeɛd ulaḥedd. Wagi yeɛni taqrib yakk ar imusnawen ulac. Dagi aql-aneɣ di tmanya. Lmeɣreb, llant snat rkaɛat après lmeɣreb. Aql-aneɣ di 10, 10 rkaɛat. Lɛica, tesɛa ccfaɛ. Snat rkaɛat après lɛica. Tiga dagi aql-aneɣ di 12. Ila lewter. Lewter 13. Llan kra i d-yennan belli ma nernu lefjer, ad nsaweḍ 15. Llan kra, wigad i yesneqsen snat-nni n ṭṭhur, nnan-d 13 toujours. Donc, aql-aneɣ entre 13, 13, 15, lmuhim. Tiẓulla-agi ad tẓalleḍ ma d-ikcem lweqt n lfariḍa. Ma yella mazal ur yeddin ara, ulac mu neqqar rawatib. Tiẓulla-agi d nnawafil, fi lḥaqiqa. Mi sɛant azal, lḥasanat ktar. Ama lfeǧr, ama lwitr, lewter, d lḥasanat tameqqrant i tesɛa. Mi nettat d nnafila. D wagi d lmeɛna-ines. J'ai partagé, rnut, rnut, ay atmaten, rnut, ɛawed lmeɛna. Je suis ici, saḥit a Si Smaɛil. Asirem. Un conseil aux auditeurs, évitez, s'il vous plaît, les questions répétitives pour soulager. Mi ɛuz Rebbi, c'est vrai, saḥit. Yeɛni, tenna-d, yeɛni, ur ilaq ara ad nettɛawad iseqsiyen i d-nenna. C'est vrai, am iḍelli, waḥed rebɛa neɣ xemsa iberdan, amek ad nẓall ṣalat lɛid. Mbeɛd ad d-yas wayeḍ, amek ad nẓall. Wali live ad tfehmeḍ, yeɛni, ad twaliḍ. Maɛlic, ad neṣber, aql-aneɣ di Remḍan, neṣber, ncallah. Kem-iɛuz Rebbi, Asirem. وعليكم السلام، بارك الله فيك على الإرشادات، الله يعزك ليديا، ad kem-iɛezz Rebbi, ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkelli, azul fell-awen. Alors, je suis célibataire. Affiche, alors, n'affiche plus. Je suis célibataire. Je vis à Paris. Je vis avec I. Je vis à Paris, je n'ai pas de chance pour le mariage. Dɛina ccix. Ɣef le mariage, inchallah, ad m-d-irzeq Rebbi, inchallah, الرجل الصالح, inchallah. Rebbi ur kem-yettaǧǧa ara akka, inchallah, ad tesɛuḍ dderya, inchallah. Nemmar, وعليكم السلام ورحمة الله. Smaɛil, sslama Smaɛil. Tewfiq, toujours, juste pour information. L'Aïd el-Fitr, l'Arabie Saoudite, c'est pour dimanche, inchallah. Ṣaḥit a Tewfiq, tani yenna-d belli ka tani tmurt n Yeɛraben akkinna, atan nnan-d belli la source officielle, nnan-d Lḥayat en tout cas, belli ka s lḥedd. Yeɛni, la plupart s lḥedd i d-qqaren, yeɛni, amek i nettwali kan, nnan-d ur zmiren ara ad t-walin, yeɛni. Walakin akka. Seqsi nniḍen, السلام عليكم, quand on fait la prière, est-ce qu'on doit prononcer sourate par ordre ou bien je peux commencer par الإخلاص، ركعة ثانية آية الكرسي؟ Tenna-d weltma-tneɣ, neɣ yemma-tneɣ, Badru, ur neẓri ara d ismawen akka i ttaken. Partajit ay atmaten. Ma nɣer di tẓallit Lqur'an, est-ce que obligé netbeɛ, umi neqqar nekkni tartib? Yeɛni, ṣṣura i d-yusan tamezwarut, ad nɣer, après ad nɣer tayeḍ. Ad nefk amedya. Ad nawi matalan tasurat n Lixlaṣ, قل هو الله أحد, akked قل أعوذ برب الناس. Anta ad nezwar? من الأدب, d ladab ad nezwir amek yezwar Rebbi. Ay, ad nawi Lixlaṣ, قل هو الله أحد, rrekɛa tamezwarut. Rrekɛa tis snat ad nernu ad nawi قل أعوذ برب الناس. Wagi d ladab, akked awal n Rebbi subḥanu. Mais c'est pas une obligation, taẓallit tṣeḥḥa, mais ladab-agi sɛu lḥasana fell-as. Win yesɛun ladab, ad s-yefk Rebbi lḥasana. Atan amek ilaq ad nefhem, umi neqqar nekkni l'ordre. L'ordre, neɣ ttertib, neɣ ṣṣwar amek i d-usat di lmuṣḥaf. شكرا جزيلا. Ṣaḥit ula d keččini, ad k-iɛuzz Rebbi. Alors, aseqsi d-yusan, Ḥmed, السلام عليكم a ccix. Di ṣṣlat, quel conseil a ccix? بارك الله فيك. Ur fhimeɣ ara di ṣṣalat. Ur fhimeɣ ara, Ḥmed, acu-t le conseil, deg wacu? السلام عليكم. Jahdit, jahdit di ṣṣalat. Ur fhimeɣ ara. Ḥayat, à quelle heure exacte صلاة العيد? À 7 heures, Ḥayat. Ṣalat lɛid, ay atmaten, ḥeddden-tt-id ccuɣul diniya à 7 heures. Merci à vous aussi. Tibanira. السلام عليكم. Win isuffɣen lfidya, lfidya, yeɛni mačči lfeṭra, uqbel ad yebdu Remḍan, maɛlic, yaǧuz, lfidya yaǧuz, ta yeẓra belli ur yettuẓam ara, isuffeɣ lfidya uqbel ad yebdu Remḍan, yaǧuz. وفيكم بركة. Si Badreddin, Si Badreddin. السلام عليكم. Sslama, Si Badreddin. Azul, azul fell-awen. Merci beaucoup a ccix, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-nwen à l'avance. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وأنتم زادة إن شاء الله. Je viens de commencer salat. Quel conseil? Ah, Ahmed, nefhem. Tamezwarut, nefreḥ aṭas. Win yebdun akkagi taẓallit di Remḍan, ad yebdu deg wass n lǧumuɛa, Rebbi sebḥanu iḥemmel-it. Iḥemmel win ad yusan ar ɣur-s ɛla kulli ḥal. Rebbi d-iqqaren: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Rebbi win yessizdigen ul-is, yessizdig iman-is, iḥemmel-it. Win yettqerriben ar ɣur-s, i d-yettuɣalen ar ɣur-s, ma yeɣleḍ, ma yecceḍ, iḥemmel-it. Rebbi iḥemmel lɛibad-ines. Netta i ten-id-ixelqen, yeqqar-asen: uɣalem-d ar ɣur-i. Yeqqar-asen aṭas n layat: وأنيبوا إلى ربكم. Uɣalet-d ar ɣur-i. Arwaḥ-d. Yeɛni Sidi Rebbi sebḥanu iḥemmel lxelq-is. Lxelq-is yeqqar-asen: ma tamnem, rḍiɣ fell-awen. Iḥemmel ad amnen. Ur iḥemmel ara ad kefren. Ur iḥemmel ara. Fiɣ xaṭer d netta i ten-id-ixelqen. Amek asen-iqqar amek ad truḥem ar wiyaḍ? Donc, ma nuɣal ad neẓẓal, nuɣal ad nettadder isem n Ṛebbi ɛzizen, Allahu Akbar, Allahu Lɛaḍim. Kul ma neẓẓal, kul ma nerkeɛ, Subḥana Ṛebbi Leɛla. Ṛebbi ad k-yefk laǧer aṭas, aṭas, ad k-itebbet Ṛebbi, ncallah. Le premier conseil, ilaq ad iẓer amdan belli yezmer ad iɣleḍ. Xas akken yettẓalla, yezmer ad iɣleḍ. Donc, ilaq ad t-ifqeɛ leɛqel. Sinon, nekkini xlaṣ, di ad ttẓallaɣ, je ferai aucune faute. Abadan. Txeddmeḍ des fautes, wa testeɣfireḍ Ṛebbi sebḥanu, mi taẓallit ad teṭṭfeḍ, ur ilaq ad tt-teǧǧeḍ. Tis snat, ur ttaǧǧa ara ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica ɣef tikkelt akk akkenni. Non, non, non. Ẓall-itt, ama ssaɛa-nni, 2 n sswayeɛ, uqbel ad d-tekcem taẓallit nniḍen, ilaq ad teẓẓalleḍ. Atan Ḥmed, le conseil wis sin. C'est un conseil pour tout le monde. Ula iman-iw. Lamer wis tlata, ḥfeḍ kra n tṣurtin, fhem-itent. Ula ma lliɣ d timecṭaḥ, ɣer-itent di tẓallit ma tettẓallaḍ. Tuɣal ad tesɛuḍ lxucuɛ, ad yuɣal lɛebd ad yettẓalla s, amek i qqaren akkagi tura, s lmaḥebba n Ṛebbi sebḥanu, par amour. Iḥemmel Ṛebbi, yebɣa ad yeẓẓal, yebɣa ad yessel awal-is. Ma d-teɣreḍ taṣurt tfehmeḍ-tt, ya xir-k ya Ṛebbi. Tfila thedder ɣef nnbi, neɣ ɣef laxert, neɣ ɣef lmumnin, neɣ ɣef axeddim n lxir. Ad d-teɣreḍ taṣurt Ayat Lkursi, ṣura ɛḍima. Akkagi, ncallah, ad k-itebbet Ṛebbi, ncallah. Ad nuɣal, azul, azul a ccix, azul fell-ak. Salam ɛlikum, ɛlikum salam wa rahmatullah. Zakat lfiṭr, acu tt-yuɣen zakat lfiṭr? كيف نصلي صلاة العيد في البيت؟ Atan yuɣal-d aseqsi-nni n Rose. Nenna-d نصلي صلاة العيد في البيت ركعتان، ركعتين اثنتين كالصبح تماما، جهرة، ونكبر تكبيرة الإحرام، الله أكبر، ثم نضيف ست تكبيرات، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نقرأ الفاتحة والسورة، ثم نركع ونسجد ونعود إلى الركعة الثانية. نكبر تكبيرة الانتقال، ma d-taliḍ akkenni، عندما نقف نقول الله أكبر، ثم نكبر خمس تكبيرات، خمس تكبيرات، ونقرأ الفاتحة والسورة، ثم نركع ونسجد، وانتهت صلاة العيد. Ḥsen Aqbayli. Salam ɛlikum a Si Ḥsen. Acu lɣaf iǧǧan Remḍan? Acu lɣafin iǧǧan Remḍan? Ur fhimeɣ ara. Ur fhimeɣ ara. Pour celui qui veut faire القيام الليل بعد رمضان إن شاء الله، صلاة فيكم تراويح جهرة والشفع والوتر. نعم، c'est la même chose, exact. C'est la même chose. C'est la même chose, exact. Partagez ay atmaten le live. Donc, win ixedmen qiyam lleyl, ad ittẓalla ركعتين ركعتين. Ad d-ikker deg yiḍ, snat n rkaɛat, ad tsellem, d-yawi snat nniḍen, akka. Mbeɛd ad ixdem s ccfeɛ akked lewter. Acḥal lfeṭra aseggas-agi? 12000 lfeṭra aseggas-agi a ṭalbi. Rabaḥ Salmi. Comment avoir الخشوع durant صلاة؟ Lxucuɛ d afham, ma tfehmeḍ ayen teqqareḍ. Lxucuɛ yettas-d di tẓallit, ad tfehmeḍ ɣef acu thedder taṣurt-nni. Ad d-tawiḍ taṣuret, ad teẓreḍ au moins ɣef acu thedder, tkunsuntriḍ ar ɣur-s. Avec le temps, ad tessxedmeḍ di lweqt-is. Ur ttazzaleḍ ara ma teẓẓalleḍ. Ma trekɛeḍ, tiliḍ akka, الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Akka ad d-teɣreḍ s leɛqel, s ttawil, ma tettḥerrikeḍ ar rrukuɛ, ssujud, سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Awi taẓallit-ik s ttawil. Fhem acu d-teqqareḍ. Ur ttazzal ara. Xdem-itt di lweqt-is, Ṛebbi ad k-d-ifk lxucuɛ. Azul a ccix, juste pour savoir si, azul tazwara, ou juste Sabaya El Awtas, merci d'avance. Juste Sabaya El Awtas. Xdimeɣ ara 7 أيام أو aṭas. حبيت نسقسيك، نعم، سقسي، سقسي إلياس. Tu peux faire des erreurs, mais quelle erreur? Il y a erreur et erreur. نعم، les erreurs نبغى ad nini timecṭaḥ. Mačči ad tenɣeḍ amdan, mačči ad takreḍ, mačči, non. Tesxeṣreḍ awal, un exemple. Zeɛfeḍ ɣef yiwen. Voilà, c'est ça. بارك الله فيك يا شيخ وفيك بركة. Wagi lmeɛna-ines. Terfeḍ afus-ik ɣef baba-k, par exemple, neɣ ɣef yemma-k. Terriḍ-asen awal. آمين يا رب العالمين. بارك الله فيك يا شيخ، صحة فطوركم، صحة فطورك. أحمد، ربي يثبتك. سلامة حسن، la famille. Mmi-s, partagez a Si Ḥasan dinna, i la famille-nneɣ yakk yellan dinna, wigad-nni yakk i ɣ-yettilin, wigad i nessen. Linda. السلام عليكم a ccix. وعليكم السلام. S'il vous plaît, une femme qui a une maladie chronique, qui ne jeûne pas, est-ce qu'elle doit faire sortir le fidya, sachant qu'elle ne travaille pas et son mari ou ses enfants doivent la faire sortir ou pas? Et normalement, c'est pas elle qui va donner le fidya. C'est son mari. Non, c'est son fils. Ay yessufɣen lfidya. Ma yella ur sɛan ara, ulac fell-as. Ma nettat ur txeddem ara, c'est pas une obligation. Txeddem ara. Ur txeddem ara, رفع التكليف، فهي غير مكلفة. Partagit ay atmaten. Yiwen yenna-yak ɣef ayɣer i d-qqareɣ chaque fois partagit. Partagit bac ad tili lfayda, ad tesɛum lfayda. Hada ma kan. Tɛawed akkagi bac ad yetأkked win i ɣ-d-yennan iḍelli. Normalement, netta ad yettpartaji, ad yernu ar wiyaḍ i wakken ad yaweḍ lḥaǧa yelhan. Nekkini ttpartajiɣ ma waliɣ d ayen yelhan. Ma waliɣ d ayen i d-yessefraḥen, d ayen d tagmat, d ṛṛeḥma, d kada. Wagi d muqar تعاونوا على البر والتقوى. السلام عليكم. وعليكم السلام. من فضلكم قولي، احنا هنا الإمام تاعنا كي يأذن، الأذان الأول يقول فيه صلاة خير من النوم، أما الأذان الثاني ما يقولوش. تبع الأذان الثاني، وإن كان في الأذان الثاني هو اللي نقولوا الصلاة خير من النوم. المهم تبع الأذان الثاني. Yusef, azul a ccix, ur ḥemmleɣ ara At Ḥewnar, lḥefḍ Buzur. Acu-t wagi, leɛqel kan, acu tenniḍ? Azul a ccix, ur ḥemmleɣ ara. Atan iban. At Lḥewnar. At Lḥewnar. Ḥewnar. Lḥefḍ. Lḥefḍ Buzur. Ur fhimeɣ ara, a Yusef, ɛawed-iyi-d, ma ulac uɣilif. السلام عليكم. Bouleḥya en France, combien on sort zakat el-fitr? 7 euros. En France, c'est 7 euros el-fitra. Azul a ccix, pour le fidya. Elle n'a pas de limite. Le fidya, d učči. C'est un repas. Il n'a pas de limite. Tzemreḍ ad tt-évaluer à 150 dinars, 120, à 60, à 200. Kul yiwen acḥal i yezmer. Azul a ccix, est-ce que c'est haram de dire azul? Ayen ḥaram, azul, Ḥsen? Azul, nekkni ma nefhem-it, ccɣel ama d ssalam. Wagi d lmeɛna-ines. Bla ma, je suis pas un spécialiste des origines des mots, mais wa i lmeɛna-ines ar ɣur-neɣ nekkni. D awal yelhan. Donc, ma yella d awal yelhan, ad yili yeǧuz, sûr. Xaṭer Rebbi d-iqqan: وقل للناس حسنا. Ini-d awal yelhan. الكلمة الطيبة صدقة. Nnbi isselmed-aneɣ belli awal aẓidan d lḥasana tameqqrant. Voilà, nekkini ma s-iniɣ axir i yiwen, azul, aslama, bonsoir, bonjour, ssalamu ɛlikum, d awal yelhan. D awal yelhan. Saḥit a xuya Remḍan. Aseqsi nniḍen, une question. Tu peux nous dire à quel moment les musulmans ont commencé à faire le jeûne pour la première fois? Le jeûne, c'est-à-dire Ramadan. Ramadan, c'est aseggas wis sin mi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ar Lmadina. Ama tuẓumin, llan ttuẓumen. Acu llan ttuẓumen? Ttuẓumen Ɛacura. Llan ttuẓumen Ɛacura, ttuẓumen peut-être ussan nniḍen. Ḥmed, d iɣriben di Fransa. Ah, ncallah ur tɣerrbem ara, Ḥmed, di Fransa. Depuis 42 ans. Parfois, ddaw ubrid, parfois ddaw ubrid, nnig ubrid, ncallah ad nili deg ubrid. Ncallah. Ncallah ur tɣerrbem ara, Ḥmed, ncallah ad ken-itebbet Rebbi dinna, ncallah. anda ma tellam. Nṣaḥ a Nurdin, nenna-t-id déjà belli di lǧiha n Sɛudiya, nnan-d belli ass lḥedd i d lɛid. السلام عليكم أستاذ، من فضلكم عن قيمة الفدية عن الصوم لكل يوم، هل يمكن الرد بالقبائلية؟ Nenna-d lfidya, win yuẓamen ara, yezmer ad issufeɣ ɛla ḥsab tazmert-is. Ur d-ifki ara Rebbi lanbi acḥal, xaṭer wagi d učči, ad teččeḍ yiwen umeɣbun yal ass. Ma yella tsetteḍ aṭas, sufeɣ učči yeɛni igerrzen s uksum irkelli, ad yaweḍ balak 200 dinar. Ma yella ala, 10000, sufeɣ 10000. Atan amek, Maǧid Ḥacur, ameddakel-nneɣ, argaz lɛali, azd sul. Azd sul. Akka, naɛam, ɣriɣ-t akkagi, azd sul. Llan kra i t-iferqen akka. Azul, rapproche-toi du cœur. Naɛam, llan wid i t-id-yennan akka. Llan, kul yiwen amek i t-ifhem. Llan kra i t-ifhem, même ccɣel d l'ahl. Ahlan wa sahlan. Kul yiwen amek, yeɛni, mačči pour ad d-iniɣ akka qawwa neɣ wa, parce que c'est une recherche linguistique, yeɛni, yiwen ad yaweḍ ar yiwet tmussni n tutlayin. Tagi d tutlayt tani n teqbaylit d tmaziɣt. Maǧid Ḥacur, qerreb-d s ul. Amin. Ncallah ad nqerreb s ul-ik a Si Maǧid. Alors, Linda tenna-d, بارك الله فيك وفيك بركة. J'ai une autre question. Si tout est clair pour nous avant notre naissance, est-ce que les douas peuvent changer notre destin? Le destin, ala Rebbi i t-yeẓran. On ne le connaît pas. Donc, dans le destin, c'est possible, dduɛa i txedmeḍ, ça fait partie du destin. Ur neẓri ara nekkni. Ur ɣ-d-yenni ara Rebbi à l'avance acu, amek ad tleḥḥu l'umur. Yeǧǧa-yaneɣ akken. Ça fait akk ayen ad nexdem, il fait partie du destin. Donc, dduɛa-nni, il fait partie du destin. Yawm lqiyama, Rebbi ad k-yini, twalaḍ ɣef ayɣer truḥ lmaḍerra-nni, axaṭer tedɛiḍ deg yiḍ-nni. Ah, twalaḍ amek? Fac-agi Rebbi iwala-aɣ-d abrid. Abrid n lhidaya. Ad netbeɛ abrid n lhidaya di ddeɛwat, di lmuɛamala, deg uxeddim-nneɣ, di lxedmat, di twacult, deg uxxam, i wakken akk wagi ad ikcem di le destin. Nekkni ad netbeɛ abrid n Rebbi sebḥanu, ur neẓri ara acu i ɣ-iketben. Ḥsen, un imam de région a dit que yennayer iḥram. Nekkni ur nettdawar ara Ḥsen ugad-agi, kulli mazal iseqsiyen-agi. Sali-d cwiya lmustawa. Ad nsali cwiya lmustawa. Kuni yennayer, ama ad terǧuḍ ama yennayer ak-d-yiwan. Yennayer akk xeddmen deg yexxamen-nneɣ. Ssefraḥen, yeɛni, arrac, kada. Donc, wagi, sali-d cwiya le niveau, ini-as keččini, la, hada ma kan. Acḥal zakat lfiṭr aux USA, ccix? Tanemmirt-ik. Nenna-d a Ḥayat, normalement, c'est 12 dollars américains. 12 ou 10. Ẓriɣ Canada akked Marikan, pas kif kif. 10 ou 12. Normalement, c'est 12. Ur ḥemmleɣ ara ad win yettẓurun. Ur tḥemmleḍ ara win yettẓurun. Ih, acu yettẓuru? Sefhem-aneɣ-d acu yettẓuru a gma-tneɣ Ḥamal. Zakat lfiṭr, amek ad tt-nefk? Amek? Yella amek. Ad tt-tawiḍ i umeɣbun. I win i tessneḍ, s lxuṣuṣ ma yella yettili-yak. Ad s-tefkeḍ. Hada ma kan. Ad tt-id-tjemɛeḍ irkelli deg uxxam, acḥal i llan. Ma llan, par exemple, gal llan sin, sin, atna d 12, 12, 24000. Ma llan rebɛa, 48000. Ad truḥeḍ tefkeḍ. D aya. Ma yella tettakeḍ ṭṭɛam deg umekkan-nni, ama d lḥaǧa-agi, les légumes, sakk irkelli, tzemreḍ ad tessufɣeḍ tani. Ṣṣaɛ. والصاع، الصاع هو حوالي 3 كيلوغرامات. Win yebɣan ad yessufeɣ-d lmakla, ad yessufeɣ daɣen. Nni libre. Zakat lfiṭr. Idan, nehḍer fell-as, Ccix, Rebbi ixelli-k, dua pour ma cousine qui nous a quittés hier. Oui, oui, j'ai lu Chahira. الله يرحمها إن شاء الله برحمته. ربي ينور قبرها. ربي يثبتها عند السؤال. وربي إن شاء الله يغفر لها ويرحمها برحمته ويوسع قبرها ويبدل دارا خيرا من دارها. آمين يا رب العالمين. شيخنا مينا. Mina aseqsi-ines: السلام عليكم، بناء القبور لا يجوز، لماذا بعض الشيوخ تجيز ذلك؟ بناء القبور لا إفراط ولا تفريط. نأخذ الرأي الوسط، نبني ما لا بد منه من مصلحة. القبر لا بد نبنيه قليلا من جميع الجوانب، ولكن لا نجعله كبيت. هذا هو، هذا الطريق الوسط. حسين: السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Est-ce que binational qui possède une maison en Algérie a le droit d'acheter une autre à l'étranger avec un prêt hypothécaire? Wagi ur sɛiɣ ara aṭas n tmussni deg-s, axaṭer d lqawanin. Wagi d lqanun, normalement yella. Dernièrement, yeɛni, suffɣen-d leqwanen. Wagi sliɣ nekkini, ça fait quelques mois, pour ne pas dire quelques années, parce que une année et demie à 2 ans, sin iseggasen, nnan-d sɛan le droit. Partagit ay atmaten, ɛawnem-iyi, ɛawnem-iyi, zerɛet lxir, zerɛet amek i qqaren akkagi tura, tacerɛit, ad taweḍ ar yal amkan, yal tama. السلام عليكم عميروش. وعليكم السلام. سؤالي حول صلاة الفجر والصبح، هل هناك وقت بينهما أو يجوز أن نصليهما تلو الآخر؟ يجوز، الأولى ومباشرة الثانية، وقت واحد، الفجر والصبح. هل يجوز قضاء الصلاة بعد صلاة الصبح وقبل الشروق بين صلاة العصر والمغرب؟ قضاء الفوائت، أي الديون التي مضت، نعم يجوز لأنها فرائض. أما النوافل فلا. أما النوافل فلا. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. زكاة، ماشي زكاة الفطر، هل تجوز الأبناء الذين يقرؤون في الجامعة؟ يعني، ما المقصود بزكاة؟ زكاة ماشي زكاة الفطر. شو الزكاة؟ اش تهم؟ علاش الزكاة هي تقصد؟ الزكاة يعني العادية، هل تجوز يعني للأبناء؟ من الذي يعطي أولا؟ مرة مرة تكم دكاس قسين جزمن. السؤال لابد أن يكون كاملا واضحا، iwakken ad yili yettwafhem, ama win ad t-yeɣren ama nekkni. Tura dagi ur fhimeɣ anwa yefken zzakat-agi, ur fhimeɣ anwa umi ad tt-nefk, ur fhimeɣ ma d zzakat yeɛni lɛadiya, ur neẓra ma yella yesɛa ccuruṭ-ines neɣ ala. Tagi d tamsalt yeɛni s wazal-is. مارينا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أنا أعاني بمرض الضغط، la tension، الدموي خلال شهر رمضان. بعد النوم استيقظت وأجبرت أن أشرب دواء في بداية الأذان الثاني. هل صيامي باطل؟ إن كان يعني دقيقة واحدة أو أقل فالصوم صحيح، لأن هي قضية ثواني. حتى يعني بعض المؤذنين ممكن يعني وقت يتأخر ب10 ثواني، 15 ثانية، إذا كان يعني c'est quelques secondes. Ma yella c'est des minutes, 3 minutes d asawen, aṭas, dagi لابد أن نقضيه. تعوضت. صحيت a Sonia. يعطيك الصحة الشيخ. Ula d kemmini a Samiya, ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Kati, Kati, est-ce qu'il y a une différence quand on dit inɛel cciṭan ou inɛel Rebbi cciṭan? Dagi nekkni tamezwarut, ma yenɛel yiwen, iban yeɛni yesɛa nniya. Ma yenɛel cciṭan, lmeɛna-s yettenɛal ḥaǧa n dir. Siqal sbeɛd-is yagi a Rebbi n dir. Ruḥ syagi, xaṭer c'est un symbole, hein, n lḥaǧa n dir. Cciṭan acu-t yeɛni ar ɣur-neɣ nekkni? Lmeɛna-ines, ur t-nettwali ara. Lmeɛna-ines i nekkni, ayen izemren, d abrid n dir. D abrid n rrṣaṣ-nni mi yella ur yettelɛan ara. Yeɛni, teqriben nezmer ad nini belli ur yelɛan ara imdanen, c'est sûr. Ama ayen yelɛan Rebbi sebḥanu, am cciṭan yenna-yas keččini, lleɛn-ines acu-t? Rebbi sebḥanu yessufeɣ-it s ṛṛeḥma, yugi ad iḍuɛ. Yeqqar ala, ur ttḍuɛuɣ ara. Yenna-yas kada, kada, yugi. Yenna-yas nekk akka qqimeɣ, qqimeɣ deg ubrid-agi. Yenna-yas اخرج منها فإنك ملعون إلى يوم القيامة. Yenna-yas ffeɣ ihi s ṛṛeḥma-inu. Nekkini i d-ixelqen kulci, ffeɣ si lǧennet-agi. Atan lmeɛna-ines, donc dagi nniya kan, ad nuɣal ar nniya, من حيث اللعن، النية هي التي تحدد الأمر. أما الأفضل عدم اللعن. Ama nɛel cciṭan, wagi amr, yeɛni, medkur fi Lqur'an Lkarim, yella. Alors, السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. Ad nuɣal. Un conseil pour les gens qui vont partir au cimetière pendant le jour de l'Aïd. Un conseil n ṣṣeḥ. Le conseil, win iruḥen ar tmeqbert, ay atmaten, tamezwarut, les bavettes. Tis snat, ur ilaq ara nruḥ aṭas. Ma lazem yettwalaf yiwen yettruḥu akk la famille, non. Ad yessenqes. Wis tlata, ad yerǧu d tama-s, i wakken ur yettili ara des regroupements. Xas ukan ad iḍewwel cwiya, maɛlic. Idan ad yawi les bavettes, ad iffeɣ s la bavette, ad yerǧu ma yella ulac aṭas lɣaci, ad iruḥ di lweqt anda ula ḥedd medden, ur ttruḥun ara aṭas, u ma yella yezmer ur ttruḥu ara, u deg wass n lɛid ad iruḥ ass nniḍen. Mačči d lwaǧeb, mačči d ssunna. Tameqbert, mačči d ssunna, u mačči d lwaǧeb ad nruḥ deg wass n lɛid. D lɛada. C'est une tradition. Maɛlic, une tradition ur ixsiren ara, ulac deg-s. Lameɛna, puisque aql-aneɣ fi ḍuruf xaṣṣa, dans des circonstances, yeɛni, iweɛren, anda yella waṭṭan yettenṭaḍ, ilha yiwen ur yettruḥ ara ass-nni. Ad iruḥ ussan ad ileḥḥun nniḍen, ama yiwwas, yumayen, 3 yyam, mbeɛd lɛid. Ma yella iruḥ, atan acu d-nniɣ ilaq ad ixdem. K-iḥrez Rebbi a ccix, amin aǧmaɛin, ncallah. Ken-iḥrez Rebbi ula d kunwi. Azul s teqbaylit. سلام شيخ، هل تجوز صلاة قبل الأذان ب5 دقائق؟ لا تجوز صلاة قبل الأذان ولو بدقيقتين، ماشي ب5 دقائق. Taẓallit ilaq ad teẓẓalleḍ ma d-ikcem lweqt. Lweqt-ines mi yedden ccix. D winna i d lweqt tẓallit. Nurdin, a ccix, j'ai rêvé, ça fait des années de cela, le prophète, que le salut soit sur lui, dans un rêve, il était allongé sur le dos. Est-ce qu'il a yelha? Winna yargun, ama Nnbi صلى الله عليه وسلم, ama lanbiya nniḍen, ad yargu lǧennet, ad yargu lkaɛba, Lqur'an, yurkulli d lḥaǧa lɛali, ncallah, ad tafeḍ, ad k-issaweḍ Rebbi ar ɣur-s. Rendre visite à quelqu'un enterré dans un carré musulman, dans un cimetière chrétien. Ih, maɛlic. Maɛlic. Madam yella amkan anda la, yeɛni, ineslem, ad awḍeɣ ar ɣur-s, ad s-ssawḍeɣ ṛṛeḥma. وعليكم السلام ورحمة الله. Smaɛil Maluli. Aslama Smaɛil. D aqbayli kan. سلام شيخ. Ay aqbayli-nneɣ الفاضل، هل تستطيع شرح سبايا أوطاس؟ أوطاس، سبايا أوطاس. شكرا لكم وجزاكم الله خيرا وجعلكم في الفردوس الأعلى مع الرسول صلى الله عليه وسلم. Wagi ilaq ad nuɣal ɣur-s, ncallah, ay aqbayli. Ssabaya-agi, même nekkini, il faut ad iliɣ sûr, ad nuɣal, ncallah, parler sur le sira Muhammadiya. Nehder-d fell-as kul tameddit di la radio Tizi Wezzu, ma bɣa tesleḍ, ɣef 7:20. Daymen. Ay atmaten, a tismatin, partagiw au maximum, kusayla. الإسلام إرهاب، نفاق، احتقار، العقل الإنساني، دعارة، قتال، غزو، نصب، كذب، رصاص. Wagi ur d-nǧawab ara fell-as, parce que mačči ttḥewwis ara ad yissin. Snini ruḥ ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ. Il t'a suspendu. Ussan-nni. Ur fhimeɣ ara suspendu-agi. عبد الله إسحاق، السلام عليكم يا شيخ، المساجد الآن مغلوقة والجمعة، هل يصح البيع والشراء في هذا الوقت أم تبقى البيع والشراء محرم كأيام الجمعة العادية؟ Tagi d tamsalt, naɛam, ijtihadiya. Tamsalt, yeɛni, d-iffɣen d tajdiṭ. Partajit, ay atmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ ɣef lpartaj. Nekkini atan aql-i yid-wen, kunwi testufam, tzemrem ad tpartajim akka, sin, tlata, imeddukal, la messagerie, tura yiwen madam ur yettruḥ ara, axaṭer Rebbi yenna-yak, ذروا البيع واسعوا إلى ذكر الله. Ruḥet. Madam atan, yeɛni, di tḥanut-ines, lǧumuɛa سقطت, donc d ṭṭhur ay yeẓẓul, mačči d lǧumuɛa. Donc ulac walu fell-as. Ad yeẓẓal di lweqt-is ṭṭhur, ulac lǧumuɛa, laḥed. السلام عليكم، كم يدفع الشيخ بسبب المرض؟ Nenna-d, بسبب المرض الفدية غير محددة. فهو أكل وطعام وما يأكله الإنسان في الإفطار أو في العشاء أو، فهو غير مقدر، كل على حسب طاقته. يمكن يكون 100 دينار، 150 دينار، 200 دينار. السلام عليكم الشيخ، désolé de t'écrire en français. معليش. La question-yagi, الرسول صلى الله عليه وسلم معروف. Irkul amek i qqaren akkagi tura, ama d-tiniḍ leɛmum-ines irkulli, belli baba-s, neẓra belli yemmut, yeǧǧa-t-id deg uɛebbuḍ n yemma-s. Voilà, akka i yella di ssira. Ma tebɣa ad d-tiniḍ ḥaǧa akkagi n ccubuhat ukelli, ini-d, ma nwala mačči d rregmat akka ad d-nǧaweb, ma ulac ad k-nbluki, هذا ما كان. والله يا شيخ عجبني من مسلم شك أنه أفطر يوم من أيام رمضان لسبب أو آخر فما لا يعيده درءا للشك، فإن صيام يوم لا يكلفنا شيء. نعم، هذا هو الأفضل. إذا شك أحد في صيامه فيعيده أفضل. نعم. السلام عليك خويا، أنا أعاني في نوم، استيقظ كل ليلة تقريبا وأنا مفجع، ماذا أفعل يا شيخ؟ أعاني. عليك بقراءة القرآن الكريم في الليل قبل النوم، خصوصا الفاتحة والإخلاص والفلق والناس. وحدة. اثنين، عليك أن تتوضأ قبل أن تنام. اثنين. ثلاثة، عليك أن تقرأ بعض الأذكار. اللهم لك أسلمت وبك آمنت، ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. بعض الأذكار. وعليك يعني من السنة أن تنام على الشق الأيمن، ولا تعطي له أهمية، وستنام إن شاء الله. هي قضية وقت. صحيت، win yettpartajin, صحيت. Bonsoir, Cheikh Bourbia. صلاة العيد, quelle sourate c'est bien de lire? Nenna-d هي السور المعروفة، سورة الغاشية، سورة الضحى، سورة الليل، سورة سبح، سبح اسم ربك الأعلى. هذه هي السور. D aqbayli ussan-nni, il va nous répondre. Smaɛil, wa ccix, est-ce que c'est grave qu'on se trompe de direction de la Mecque de quelques degrés? 30 degrés, madam ur nbiḍ ara à l'inverse complètement, la direction, Lkaɛba, l'inverse, فالصلاة صحيحة. Elle est juste. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. ما حكم امرأة توفي زوجها قبل أسبوعين، مع العلم أنها وزوجها لا يملكان الذرية؟ ما حكم؟ ماذا يعني ما حكم؟ عندها العدة. العدة يعني موجودة. العدة موجودة. Rǧu kan s leɛqel kan, ay aqbayli, ad d-awḍeɣ ar ɣur-k, ad d-nǧaweb wigad-agi uqbel-ik, bac ur d-rnu ara aseqsi nniḍen. Mimi, a ccix, s'il vous plaît, l'explication de la teinte pour les cheveux. لا يفطر، la teinte لا تفطر. Ur tfeṭṭer ara la teinte-nni i ccɛer. سلام، ما حكم الدين في الأشخاص التي تأخذ المأكولات على أساس أنها صدقة إلى القبور في 3 أيام بعد دفنه؟ نعم، هي صدقة، هي نيتهم يتصدقون، يتصدقون ويأتي الفقراء في ما يسمى المقبرة ويأكلون. السيرة تقول أن دبر محمد أنه صلى الله عليه وسلم، ماشي غير اللي فقنا ديال رمضان يا قبايلي. بلا زعاف، استغمات. ولد 4 سنوات بعد موت والده، ما قولهم في هذا؟ نعم، يقال أن الرسول صلى الله عليه وسلم نناد بلي كان في بطن آمنة، في بطن آمنة أمه. هكا يتقال. أما مات هو، ماتت أمه وله 4، 5، يعني غير 4 أو 5 سنوات لما ماتت أمه. وسخلا ضارة. Merci ccix, صحة فطوركم، صحة عيدكم، صحة فطوركم، صحة عيدكم. J'ai partagé. أنا partager آيات مثلا. السلام عليكم ورحمة الله. هل تجوز زكاة الفطر طعام؟ نعم، الأصل أنها طعام. أصل أنها طعام. Ça fait plaisir, k-iɛuzz Rebbi, plaisir est partagé. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Linda, est-ce que le fait de vomir annule le jeûne? Non. Le fait de vomir n'annule pas le jeûne à condition ur ttuɣalen ara ar daxel. Ayen ad d-terreḍ, terriḍ-ten-id. Ur kcimen ara ar daxel. Smeḥ-li a ccix, rǧu kan. Alors, Abdallah Ishaq. اسمح لي يا شيخ، سأعيد عليك السؤال، ولكن إن تفضلت الجواب بالعربية. سلام عليك يا شيخ، المساجد الآن مغلوقة والجمعة، هل يصح البيع والشراء في هذا الوقت أم تبقى البيع والشراء محرم؟ لا، لا يبقى البيع والشراء محرم، لأن الأصل في البيع عندما ينادي المنادي أن نسعى إلى المساجد لنصلي الفريضة، والآن قد سقطت الفريضة. كالمسافر إذا سقطت الجمعة بقيت الفريضة، والفريضة يمكن نؤديها بعد مدة، ليس شرطا على الساعة 1 أو والنصف. يصبح كالمسافر، فإذا سقطت الجمعة فإذا اشترى وباع فشراؤه وبيعه حلال وجائز. رجاء تفسير الآية: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. هذه الآية تدل على أن الله ذكر لنا شيئين نستعين بهما الله سبحانه وتعالى. الشيء الأول هي الصلاة. نستعين بالصلاة، فالصلاة هي قوة روحية. والأمر الثاني هو الصبر، يكون لدينا خلق الصبر. فالشيئين نحتاجهما في حياتنا. فقال: هذين شيئين للمؤمن الذي يخشع فيستعين به، فهي أمور كبيرة، أي أمور عظيمة، وهي الصلاة والصبر. استعينوا بالصبر والصلاة. هل يجوز قراءة سورة من الكتاب لأداء صلاة العيد؟ نعم، لأنها سنة كالتراويح، فهي ليس فريضة. محمد عماري: السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. هل تجوز زكاة الفطر طعام؟ لأنه لا أحد من العلماء يتحدث عنها. لا، كل علماء تحدثوا أن الأصل هو الطعام، وهذا ما كان متوفرا ومعروفا في عهد الأئمة الأربعة، وحتى يعني عهد الصحابة والتابعين. ولكن أفتوا بعد ذلك أن يمكن أن نقدم ما يسمى مالا نقدا. هناك من أفتى وهم علماء الأحناف خاصة. السلام عليكم ورحمة الله. هل تجوز، wagi خلاص أجبنا عليه. ما حكم الإقامة في بلد الغرب؟ الإقامة في هذه البلدان ليس يعني كالسنوات أو كالقرون التي مضت. فالآن هنالك ما يسمى الأقلية المسلمة في كل بلد، وهناك تقام الصلاة وهناك مساجد، فالإنسان يمكن يعني أن يقيم في هذه البلدان لغرض معين، إما اجتماعي أو تعليمي أو، فلا حرج. الفتوى تغيرت بتغير المكان والظرف والزمان. هذه فتوى فتغيرت. الذين لا يقولون أنه لا يجوز. بارك الله فيك على كل الاجتهادات، وفيكم بركة. Mehdi: bonsoir Cheikh, bonsoir. Mon fils est diabétique. ربي يشفيه، ربي يثبتو، ربي يصبرو. Il n'a pas pu jeûner, il a 14 ans. L'argent que je dois donner, c'est avant l'Aïd ou je peux après l'Aïd? On peut après l'Aïd. On peut. وعليكم السلام ورحمة الله. حفيظ: السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. Ma femme veut savoir si possible صوم صابرين avant le mettre. Oui, elle peut, mais il vaut mieux commencer par الدين. Ddin i yesɛan lajer ameqqran. Ddin, لأنه d lwajeb. Lajer ameqqran atan di lferḍ, mačči di ssunna. Donc win ifehmen annect-agi ad ibdu. Tis snat, Rebbi yettalas-ak. Ssunna ur k-yettalas ara. السلام عليكم يا شيخ، فيك الصحة، صحة فطوركم، صحة فطوركم. Azul, صحة عيدكم. D'avance, صحة عيدكم انتم والأمة الإسلامية كلها، monde entier. السلام عليكم يا شيخ، ما حكم لعبة لوتو ستار التي تلعب في الهاتف؟ Wallah, ara kin ma ssneɣ les jeux-agi yellan di lhatef. Ur ẓriɣ ara. Lmuhim, ma yella ulac leqmar daxel-is, ulac idrimen, ulac wagi ad d-isers, wagi ad d-isers, am win irebḥen uklil, umi neqqar leqmar, ulac walu fell-as. Wagi les jeux en général. Mais ilaq ad waliɣ acu-t mbeɛd, i wakken ad k-ǧawbeɣ i live ad ilḥun. توجد النسخة الأصلية للقرآن. أولا، القرآن الكريم ليس النسخ هي الأساس، هي الرؤوس والصدور. إن القرآن حفظ في الصدور قبل السطور. Ay Lqur'an-agi ḥefḍen-t imeyyaten luluf n ṣṣuḥaba, mbeɛd imeyyaten luluf n ttabiɛin, armi d-iwweḍ ar ɣur-nneɣ. Ur d-iwwiḍ ara s lmuṣḥaf akkagi, tiwriqin. Non, ar tura llan wigad i yeqqaren ar kra n ccuyux, ccuyux-nni wwin-t-id ar wayeḍ, akkenni arama d Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Nnbi صلى الله عليه وسلم s Jibril عن رب العزة. Qur'an ɛaḍim. Awal Ṛebbi ulac ccek deg-s. Awal Ṛebbi sebḥanu yella ddalil qaṭiɛ. Ulac ur t-ikcim ara umi neqqar التحريف والتزوير. Quand j'ai récité le Coran, j'ai appris, j'ai la chair de poule, tout en sachant que je n'ai pas compris les sourates, que veut dire. Naɛam, Lqur'an yella deg-s ṛṛuḥ. Qur'an Lkarim, ula ma yefhem ara yiwen, mi yefka-yas Ṛebbi ṛṛuḥ, axaṭer d awal-is. D awal n Ṛebbi. D awal-is. Fu ad nẓer akka, awal n Ṛebbi, des fois nekkini ma qqimeɣ akka weḥd-i, as-iniɣ wagi kalam Allah. Ulac ḥaǧa i iɣelben di ddunit-agi, di lqaɛa-agi, awal n Ṛebbi. Yeɛni awal n win i d-ixelqen ukkelli ddunit. Acu i t-yifen akk di ddunit-agi ukkelli? Ma ad d-awiḍ akka, acu lḥaǧa akk yellan? Awal lxaliq. Bien sûr, يتأثر الإنسان. السلام عليكم، هل صحيح أن الجاثوم هو جن أو شيطان؟ إذا كان نحمي أنفسنا. La, ma ur kcem ara iman-ik, a Ṣaliḥa, d ǧnun, am yiyya, isem-is, kunwi wagi, Ṛebbi d-ihdir akk, iḍ-d akka بصفة عامة, ad namen belli k-illa. D Ṛebbi sebḥanu, انتهت القضية. Ula qqar yiwen ad yekcem iman-is akk di ccɣel-agi. Amek, isem-is, acu, ماذا يفيد؟ Ad tḥeṣneḍ iman-im. تحصني نفسك بالقرآن والأدعية والأذكار والصلاة، وانتهت القضية. هل يجوز أن ننوي صيام الأيام من شوال كأنها قضاء للدين في نفس الوقت الصبر؟ لا. لا نجمع بين نيتين، نية الفرض ونية السنة. لا، نجمع بين السنة والسنة. أما الفرض نيته واحدة. Ad d-tawiḍ yiwet kan nniya, نية واحدة، وهو الدين. أو الصبرين. Fawzi Azwaw, bonsoir Cheikh, je suis en bonne santé. Ṛebbi idewwemha, inchallah. Et j'ai pas fait le ramadan. C'est quoi ton avis? A Fawzi, tura i d-nenna annect-agi, acḥal n iberdan i d-nenna annect-agi? Wagi, ad kan ad nekkes wagi, ad k-d-nǧaweb, inchallah. Partagit ay atmaten. Partagit. Partagit au maximum. Ad k-d-nǧaweb a Fawzi, dqiqa kan. Alors, tenniḍ-d belli aql-ik ṣṣeḥḥa tuẓameḍ ara. Teɛṣiḍ Ṛebbi. Kečč ur teɛṣiḍ ara. Tu es libre. Mais asma teẓreḍ belli neṣṣaḥ, neṣṣaḥ. Atan aṭas, acu ɛendek, atan twalaḍ, mačči d yiwen, mačči d sin i k-yennan tuba, walaɣ-d, ḥemdullah. Yuɣal yuki-d yiwen, yufa belli neṣṣaḥ. Ziɣ illa Ṛebbi sebḥanu. U Ṛebbi-agi, c'est sûr et certain, neɣ d afeɣ ad ixleq. Iwacu ad ixleq? Neɣ ad qqaren, neɣ tagi lqaɛa, ɛicem, hemlem, am lḥayawanat. Idan kullec ɣer lḥayawanat. Neɣ yefka-yaneɣ-d une mission. Yefka-yaneɣ-d un devoir. Yenna-yaneɣ-d amek ad nili. Yefka-yaneɣ-d abrid. Ixleq-d Ṛebbi, yeɛni mačči ccɣel am yiwen ad ixedmen tamacint. Ilaq ad s-d-yefk amek ad telḥu. Ad s-yini kada, balak ad txedmeḍ akka, balak kada, kada, i wakken ur tettruẓu ara, i wakken ad tizmir ad telḥu, i wakken akka. Wagi, lɛebd, sɛan leɛqel, sɛan, yeɛni, les appareils, sɛan les neurones, sɛan, et en plus, wi t-id-ixelqen, c'est sûr, il dépasse la force-agi, tamusni-agi, c'est sûr. Ur d-iqqar ara, yeɛni, ami. Non, c'est sûr et certain, yella lanbiya. Llan lanbiya, tella laxert, illa. Donc, ma truḥeḍ ad tafeḍ lanbiya uẓamen. A Fawzi uẓamen. Nekk ad uẓameɣ. Kečč imi ur tebɣiḍ ad tuẓameḍ, ur ttuẓam ara. Dduɛa ṣṣabr ɛla lmeyyit. Naɛam. Dduɛa, an tadɛi, اللهم صبرنا. A Rebbi, ṣebber-aneɣ, d keččini kan. وما صبرك إلا بالله. Alors, ad nuɣal. Ad nuɣal, semḥ-iyi kan, semḥem-iyi, Fawzi, xlaṣ, nǧaweb-ik-id, uma mazal tebɣiḍ ad d-testeqsiḍ, steqsi-d. Lmuhim ad yili s ladab, axlaq. فيك بركة وفيكم بركة جميعا. صح فطوركم، صح فطورك. Lemhan, Nadir, Lemhan, tagmut. Si Maǧid, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭur n wexxam-nwen. Sellem ɣef tyemmatin, ṣaḥa tedɛu, ddeɛwa-ines tesɛa lbaraka aṭas. بارك الله فيك يا شيخ، صح فطورك وكل أفراد العائلة زاهية. وفيك بركة إن شاء الله. نصيرة، في سورة الكهف ذكرت كلمة القرية فيما يخص قصة الجدار، آية 77، ثم جاءت كلمة المدينة في الآية 82. أريد أن أفهم لماذا ذكرت في المرة الأولى كلمة القرية ثم كلمة المدينة. Ur ṭṭalaɛeɣ ara ɣef ayɣer. Neṣṣaḥ akka acu i d-tenniḍ. Neṣṣaḥ axaṭer Du Lqernayn, yeɛni, amek i qqaren, akka tura yedker-d lqissa. Mi ileḥḥu kul amkan anda, mi ɣef ayɣer, beḍḍebt. Live nniḍen ad nḥewwes, ncallah, ad nǧaweb. Fawzi. Mais c'est quoi ton problème, a ccix? Acu le problème? Ulac problème. D keččini i yesɛan problème, a Fawzi. Nekkini aql-i, lḥemdullah. Amek i qqaren akkagi tura, win yesɛan problème, ad iruḥ syagi. Nekkni ur nesɛi ara problème. Aqbayli kan, من خرج في الإسلام يعتبر مرتد، ما هو حكمه في الإسلام؟ لم تأتي آية قبايلي، آية تدل على هذا. لا يوجد آية. ذكر الله عز وجل الذي يؤمن ثم يكفر ثم يؤمن ثم يزداد كفرا. قال فحسابه هو إلى النار. Ar times Ṛebbi sebḥanu. Hada ma kan. Ama yiwen n lḥadit-nni ɣef acu hedṛen ukli, kul yiwen acu iheddeṛ fell-as, tamsalt am tagi, tamsalt yeɛni ma yella yiwen ad d-iniḍ illa gis lqanun, illa gis lɛuquba, ilaq ad d-tas l'aya waḍiḥa wa ṣariḥa. Linda, s'il vous plaît, a ccix, lorsqu'on fait une sadaqa pour les morts, est-ce qu'ils le savent? Non. Peut-être ce qu'ils pourront savoir, texfif. Texfif, balak Rebbi ad sen-ixfef umi neqqar leɛtab. Wagi c'est possible. Xaṭer ad tḥusseḍ belli tan ma yella d lḥasana, balak ad ḥussen. Ama ur sen-ifkan anda irkelli, wagi ala, kecmen di lɛalem nniḍen, dans un autre monde. Tu es sauvé, ouf. عبد الناصر سليمان، ما حكم الدين في إقامة وهجرة أوروبية أو أنحاء البلدان العالم هروبا لسوء؟ يجوز، يجوز. يجوز أن يذهبوا للعمل، يجوز. يجوز واش يجوز. فهي بلدان الآن هنالك المسلمين، هنالك كذا، التعايش، فلا، وحتى الصحابة انتقلوا وهاجروا إلى آسيا لقرون، وهناك ربما حتى من مات هناك. فيجوز الهجرة لغاية معينة ولهدف، وحتى بدون هدف يجوز أن تعيش وتقيم. Rnut ay atmaten, a tiyessetmatin, le partage, partagez. Aseqsi nniḍen, Ḥusin, نصيحة في تربية الأولاد في البلدان غير المسلمة. نعم حسين، التربية صعبة، أصعب، لأن المجتمع يختلف. Partagez ay atmaten, a tisetmatin. Donc, win ay irebbin, التربية لابد أن تعتمد على القرآن، خاصة التربية القرآنية. Ad tṛebbiḍ ɣef الأسس i d-yusan di القرآن الكريم. Ɣef liman d amezwaru-s. Wali ad tawiḍ قصة لقمان لابنه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا بني أقم الصلاة. يا بني، ila as-iqqar, as-yesteɛlim, as-yettak umur qqar liman, lɛibada, laxlaq. Kad yawi s leɛqel, s ttawil, s ttawil. Ilaq ad k-id-iwali lḥaǧa, kul merra as-tessefhmeḍ lḥaǧa. Ad d-teɣreḍ tasurt matalan, as-tessefhmeḍ amek i d-tṣubb, ɣef anwa, amek. D-tawiḍ yiwet n tsurt matalan, qal ɣef kra Rebbi sebḥanu yerfa fell-asen, as-tiniḍ ugad-agi Rebbi yefka-yasen nniɛma, yefka-yasen kada, mi nutni ur t-cekkren ara. Kefren. Fa, yeɛni, tagi d tamsalt teḥwaǧ lweqt aṭas, a Lḥusin. تحتاج وقت كثيرا يا حسين لنجيب على التفصيل كيف نربي الأولاد، خاصة في بلدان الغربة. Azul fell-awen, azul fell-ak. هل يجوز صيام أقل من 6 أيام في صيام صم؟ نعم يجوز، فهو سنة. يجوز. يجوز. التقيؤ في الصيام، التقيؤ إن لم يرجع شيئا فالصوم صحيح. إن لم يرجع شيء فالصوم صحيح. Rnut ay atmaten, a tisetmatin, partagez le live dans les groupes, dans les pages. Partagez. Smaɛil, aslama a xuya Smaɛil. Wa ccix, certaines personnes, surtout les femmes, parlent beaucoup aux morts dans les cimetières. Est-ce qu'ils entendent et ils savent ce qu'ils viennent de se recueillir sur les tombes ? Non, Smaɛil. Et la plupart disent que non. Non. Tura Rebbi i yeẓran ma yella kra n lumuṛ nniḍen, mais, yeɛni, بصفة عامة, non. Un mort, il est dans un autre monde. هو عالم آخر لا يعلمه إلا الله. وهناك من يذكر أن فيه النعيم، وهناك من يقول أن فيه العذاب، ولكن هو عالم آخر. عالم آخر. والله لم يذكر لنا التفصيل ما يتعلق بالحياة البرزخية أو حياة القبر. Azul, est-ce que la cigarette حرام؟ Tanemmirt-ik a ccix-nneɣ ɛzizen Murad. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik a Murad. Nuɣal ar ɣur-k, وفيكم بركة a xuya Lḥusin. La cigarette zik, ddexxan ttwalin belli ur yettḍurru ara tazmert, ṣṣeḥḥa n bnadem. Qqaren-d mekruh, truḥ akken, ur sɛan ara tamusni mliḥ. Asmi walan belli yettak-d aṭas les cancers, ad ken-iɛafi Rebbi, ad iɛafi ssamɛin, widak yeɛni irkelli, ncallah, ur ttaṭṭaf ara annect-agi, lehlak-agi iqerḥen mliḥ. Asmi walan yettawi-d lehlak, ata aṭṭan ameqqran, anda yiwen ad indem akk ayen yexdem. Nnan-d ḥaram. Ḥaram. D amejjay i d-yennan, mačči d ccreɛ. Mačči d ccreɛ. Xaṭer ccreɛ yettabaɛ umi neqqar nekkni tamusni n tfekka. La science du corps humain. Donc, les médecins, irkelli qqaren-d belli yettawi-d lehlakat imeqqranen. Donc, ur yezmir ad yili ala ḥram. Voilà. Mi d-neqqar d lkabair, cctilat, balak yiwen ikeyyef yiwen, balak kada, non. Mi d-nini, ay axi, ad s-ittaxer amdan. Lḥaǧ iṭurrun, yerna s-ittaxer. Win ur s-ittaxren ara, atan nekkni d imeddukal, d les élèves, kada, nettwali-ten, nettweṣṣi-ten. Snat hiya aḥsan. Yiwen, ma t-yeǧǧi yiwen yettefraḥ en général. Ncallah, win i yebtala Rebbi, wagi d libtila. Win yebtala Rebbi s wannect-agi, ncallah, ad t-iweffeq i wakken ad t-yeǧǧ. Azul a ccix, wagi atan nǧaweb-ik-id fell-as. هل يجوز للمرأة الأرملة أن ترحل من بيتها مع العلم أنها كانت تكري وراجل تاعها توفي عنده أسبوع؟ إذا كان يعني ليس بيته، يمكن أن تذهب إلى بيت آمن وتقوم بعدتها وتقضيها. Axel, azul, هل نوم حتى 4 مساء مقبول؟ إن شاء الله مقبول، إن شاء الله. يعني يطس مقبول إن شاء الله. فيكم بركة. ما قولك إذن في الحديث الموجود في الصحيحين، إسلام، لقوله عليه الصلاة والسلام: من بدل دينه؟ نعم، هذا الحديث قلنا اختلفوا فيه الفقهاء، فيه خلاف، ولو في الصحيحين. لماذا؟ لأن فيه آيات. هناك آيات وحديث. نحن نعتمد أولا على القرآن، فالله عز وجل لم يذكر فيه شيء. وهذا الحديث فيه كلام كثير. ما هو المفهوم؟ من هو المفهوم بدل؟ ما هو مفهوم بدل؟ هل هو نفاقا؟ هل هو الردة الكبيرة مثل ما حدثت في زعزعة الكيان، الدولة، مثل ما حدث في عهد أبي بكر الصديق؟ Azul a ccix, est-ce que la chicha حرام؟ هي في الحقيقة الدخان، atan nenna-d irkelli ddexxan-agi, irkelli i d-yettawin lmaḍerra, yakk ayen ad d-yawin lmaḍerra i bnadem, ḥaram, yakk ayen ad d-yawin lmaḍerra. Parle pas avec les morts. On leur fait les douas. Oui, c'est ça, Sonia. بارك الله فيك يا شيخ، وفيك بركة. Partagit, ad npartaji cwiya nekkni dagi. Partagit ass-agi, ulac aṭas les partages. وفيكم بركة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aseqsi nniḍen. Allô, salam, je suis en France, j'ai un bébé, Rebbi yeḥfeḍ, ncallah. Arǧu kan nkemmel aseqsi. Je lui ai donné un prénom chrétien dans un premier lieu et un prénom kabyle. Est-ce que c'est un péché? Non. Les prénoms, il n'y a pas chrétien, musulman, les prénoms, المهم, c'est des prénoms lhan, ça a un bon sens, c'est tout. C'est, ulac fell-as. Ulac fell-as. Agi, normal. Les prénoms-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yella yufa-d les prénoms arabes. Les prénoms, ur ibeddel ara. Asmi i d-yusa lislam, ibeddel ala ayen yellan d asexṣer n wawal. Si ad tesleqbeḍ yiwen, yeɛni ad tmesxiren fell-as, ini-as ur ttekkem ara wigad-agi, azekka ad yuɣal ad yendem ayen i s-yefka i mmi-s neɣ yelli-s, medden ad tmesxiren fell-as. Azul a ccix, taẓallit n lɛid, ǧahran neɣ sirran? Ǧahran taẓallit n lɛid, bien sûr. Saḥit a ccix, moi célibataire, 39 ans, endeuillé. Ncallah, ad m-d-ifk Rebbi, ncallah, lḥeqq-im n zzwaǧ, ncallah. Salam alaikum, good to see you again. Hakim Arab. Ah, merci à vous. Tanemmirt. Rebbi yesṭer-ik amin ǧamiɛan. Ṣaḥa ɛidkum. Wa fikum baraka. Farid, partagez fi Saḥit dans les groupes. Smaïl. Wa ccix, quand on ne peut pas faire salat al-jumu'ah pour les raisons professionnelles, est-ce que peut sortir seulement de la place? Non, on peut pas, Smaïl. On essaiera de la faire au moins 10 fois. Akkagi, on va pas la rater toujours. Mais ce qu'on peut faire, on fait dua, l'istighfar, Rebbi iḥemmel win ituben parce qu'il rate quelque chose qui est important. Merci beaucoup, Cheikh. C'est une bonne chose que vous faites. Ṣaḥa Remḍan-inek, Ḥafiḍ. Ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa Remḍan-inek ula keččini, ṣaḥa lɛid-ik. Caɛban Maǧur. Alors, Caɛban, azul a ccix, azul. Xeddim, barakallahu fik. Ṭṭalba que tu fais. K-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini. Merci beaucoup. Caɛban Maǧur. Comment faire la prière l'Aïd? La prière de l'Aïd, nenna-d belli, partagez ay atmaten. La prière l'Aïd, c'est comme صلاة الصبح. جهرة بركعتين. ركعتين. الركعة الأولى نكبر تكبيرة الإحرام، ثم ست تكبيرات. الله أكبر، nsers ifassen-nneɣ. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Six fois. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. الحمد. ثم السورة. السورة de préférence، سورة يعني سبح مثلا، الغاشية، الليل. ثم الركوع والسجود. ثم نعود إلى الركعة الثانية. نقف، الله أكبر. Mi nbedd, ad nsers ifassen-nneɣ cinq fois. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Ad nawi ṣṣura nniḍen, سورة الضحى. Mbeɛd, par exemple, wagi min ssunna. Mbeɛd ad tkemmleḍ rrukuɛ, ssujud, tekfa tẓallit. Atan amek, d ayen yellan deg-s. Alors, comment la faire, خلاص. ما مسؤولية الأبوين عند نصيحة الأبناء في إلحاحهم عن الصلاة، لكن الأبناء لا يسمعون علما أنهم في سن الرشد؟ نعم، الأبوين لا مسؤولية عليه بعد البلوغ، ولكن يواصل. فهي lkabid-ines, tasa-ines, ad yettkemmil, mara mara rwaḥ akked-i, mara kada, ur yettefcal ara. Alamma yuɣal-d, ncallah, ar ubrid n lɛibada. فيكم بركة. Azul a ccix, صلاة العيد بالخطبة، بدون خطبة. Azul a ccix, صلاة الفجر سرية، الفجر سنة سرية، والصبح جهرية. Le moment propice pour interpréter les versets coraniques. Nenna-d belli yelha بعد الفجر neɣ بعد العصر، وهي الأوقات يعني قراءة القرآن وشرحها وفهمها. Samir. Samir, azul a ccix, j'ai ma sœur, elle a fait الفاتحة et toujours vivre avec nous. Est-ce que zakat, c'est nous qui vont donner? نعم، معليش, vous la donnez vous, madame mazal ur tuɣal ara s axxam urgaz-is, معليش, tzemrem ad tefkem kunwi, معليش. Partagez ay atmaten, ɛawnem-aneɣ cwiya s les partages. Rnut partagez cwiya. Alors, Hakim, merci beaucoup a ccix. D'abord, Badru, k-iɛuzz Rebbi, Ɛidkum mubarak kunwi aussi. Wagi nǧaweb fell-as. Hakim, un conseil pour celui qui attend trop de la part des autres. Quelqu'un qui de ṭṭemmaɛ, comme on le dit chez nous. Ur ilaq ara, Hakim, ur ilaq ara. Lɛebd ur ilaq ara ad yili d aṭemmaɛ. Yenna-yak, yeɛni, ازهد فيما في أيدي الناس تكن أغنى الناس. Yeɛni, eǧǧ ayen yellan deg ifassen n medden, Rebbi ad k-yeɣnu. Wagi عادة سيئة وليس بخلق, wagi. Alors, هل يجب مقاطعة الشخص المرتد من الديانة الإسلامية المسيحية علما أنه جارنا؟ لا، لا نقطعه، بل نبين له الصواب ونعامله بمعاملة حسنة، ad s-nini belli tɣelṭeḍ, حتى ربما يعود. Je suis installé au Canada, Hussein, Rebbi yetbet-ik, depuis 10 ans. Je pense revenir définitivement en Algérie pour protéger mes enfants de la société très libertine. Qu'est-ce que tu me conseilles? Et tura tagi, c'est difficile ad k-d-répondiɣ ɣef annect-agi. Ssneɣ wigad i d-yuɣalen après 10 ans, ugaden arraw-nsen, yeɛni, ur ttawin ara, amek i qqaren, les repères-nneɣ. Ad sen-ruḥen les repères. neɣ ad truḥ complètement, ad s-ruḥen si gar ifassen-is. Uɣalen-d. Llan widak i s-nna qqimen, rebban-ten, ttasen-d ar dagi, ha? Qqimen, yeɛni wwin les repères-nna, jtahden, xedmen beaucoup de, yeɛni de travail, u qqimen dinna. Ṣafi, tagi d tamsalt iwɛer ad k-d-iniɣ rwaḥ neɣ ur ttuɣal ara à cause des enfants. Mais ma yella yiwen yugad ɣef iman-is, neɣ yugad vraiment ɣef arraw-is, iwala belli ur yezmir ara, kada, c'est une responsabilité, d lamana, ad d-yuɣal. Wagi amr waḍeḥ. Ɛebderreḥman, سورة الأعلى والغاشية بست تكبيرات أو خمس تكبيرات. Mačči d الأعلى neɣ الغاشية. لم نتحدث عن، تكلمنا على ما يتعلق بالركعتين. الركعة الأولى nenna-d سبع تكبيرات بتكبيرة الإحرام. والركعة الثانية ست تكبيرات بتكبيرة الانتقال. Ḥakim, ad k-ibarek Rebbi, merci beaucoup. Ula d keččini ad k-ibarek Rebbi. Zahra, bonsoir a Cheikh, j'ai partagé dans plusieurs groupes. Saḥit, tagi atan yuli le nombre, saḥit. Tɛawanem, ɛawen-aneɣ. Wagi, ilaq ad ɣ-tɛawnem, obligé. Bonsoir a Cheikh. Alors, bonsoir. Ad ken-iɛuzz Rebbi irkelli, ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, amek tellam? Ncallah irkelli ad tawim lḥasana, wigad i ɣ-yettabaɛen, ncallah sɛan lḥasana tameqqrant, sɛan laǧer, wigad i ɣ-yettabaɛen irkelli sɛan laǧer ɛaḍim. Atnan yid-neɣ dayman. Rnut partajit ay atmaten, mazal nesɛa lweqt. صلاة الضحى الشيخ، à quelle heure؟ صلاة الضحى à peu près, nezmer ad nini saɛtin après ccuruq, neɣ saɛa d asawen. Mi d-icreq yiṭij yuli-d mliḥ, ad neẓẓal صلاة الضحى. Merci, merci à vous tous. ياسين، لمن تجوز زكاة الفطر؟ هل أستطيع أن أتصدق على والدي زكاة الفطر؟ لا نتصدق على الوالد، الابن أو البنت، لا. فتصدق على الفقراء، يقبعدن شوية. ليس على الوالد، لا. شهيرة، moi aussi j'ai fait au moins 20 partages الشيخ، الله يعزك، صحيت، بارك الله فيك شهيرة. دايما kemmini yid-neɣ fidèle. Caɛban Maǧur, irkelli ad ken-id-neckeṛ ukli ay atmaten, a tisetmatin. Est-ce que je faire sortir le fitra au bled, sache que j'habite en France, et c'est combien? Oui, tu peux, Caɛban, faire sortir le fitra au bled avec 7 euros. Ça veut dire 1400 dinars. Par personne, bien sûr. A Ccix, melmi ad tfuk zzakat? Ad tfuk zzakat azekka, ilaq ad tessufɣeḍ. Azekka ur tettu ara, azekka. Milisa, slama a yelli, amek tettiliḍ? Dua pour moi, Ccix. Ncallah Rebbi, ncallah yecfik a xuya Farid, شفاء عاجلا غير آجل. Rnut ay atmaten, partagit le live. Mazal nesɛa ḥawali acḥal, نصف ساعة, nṣ n ssaɛa i d-iqqimen. Ad nuɣal iseqsiyen. Merci beaucoup, merci Caɛban. Linda, est-ce que صلاة الضحى est une sunna? Oui, c'est sunna. صلاة الضحى sunna. Et c'est quoi la différence avec ṣṣubḥ, qui est une obligatoire? Ṣṣubḥ obligé. Mačči sunna. Aǧruḥ ɛaḍim, laǧer annect-ilat ṣṣubḥ. Xaṭer d lferḍ. Ma d ḍḍuḥa, ama d-nini lfejr, ama d-nini ccafeɛ. C'est ça. Dali كاع نجيبو الباك إن شاء الله، Mélissa, إن شاء الله كاع داويم الباك إن شاء الله. Ama ass-agi nefreḥ irkelli. Smaɛil, wa ccix, j'ai partagé di Iɣil Tazart à New York. Ha, k-iɛuzz Rebbi, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a Smaɛil. En passant par Montréal, Paris, Bruxelles. Ihi, le tour du monde i d-texdem. K-iɛuzz Rebbi. Rebbi yeḥfeḍ-ik, Smaɛil. Ad tettɛawaneḍ ula d keččini si Fransa dinna, ad tettɛawaneḍ, k-iɛuzz Rebbi. Azul, Nadir. Malika Zeknoun, azul a ccix. Tu fais un travail exceptionnel, un grand respect, ccix-nneɣ. K-iɛuzz Rebbi a Malik Zeknoun. K-iɛuzz Rebbi ula d keččini irkelli. At Dwala, ad ten-iḥfeḍ Rebbi, ad ten-iḥrez Rebbi. Alors, acu nniḍen? Ssalam, ɛlikum ssalam, merci beaucoup, Walid Kal, mon frère, bravo, ṣaḥḥit a xuya Ɛli, Rebbi yeḥfeḍ-k. Azul a Ccix Bourbiya, tu es la lumière des Kabyles et des Algériens. Anis, Anis. Anis, Anis, k-iɛuzz Rebbi, inchallah, nili à la hauteur. Merci beaucoup pour le compliment. J'ai un frère, un frère. J'ai un frère who, who Sadeski. Xlaḍ bin l'anglais. La prière, mais qui ne vient pas voir sa mère, même le jour de l'Aïd. Wagi, a weddi, nenna déjà. Wagi, c'est pas un frère. Win yettwalin ara la famille-ines, yemma-s lxuṣuṣ, neɣ baba-s, dagi kemmini d yemma-s. Wagi, c'est pas un frère, wagi. Wagi, c'est un rien, wagi, c'est un zéro. Amek i twaliḍ ara yeɛjab a yemma-k? Ad ɛad iɛawed ddin-ines wagi. Ṛṛasul amek yeqqar, lǧennet attan deg iḍarren-is. Tselmeḍ ɣef iḍarren n yemma-k. Kemm i d-teqqareḍ un frère, oui, c'est pas un frère wagi. Xzu cciṭan. Yiwen ad d-inin, win yesɛan tadayyun deg wul-is, ttsemmiḥen, xeddmen lxir, lxir amezwaru deg wat waxxam, di lwaldin, ala awal aẓidan, ala ma yella tebɣiḍ aql-iyi dagi, ma teḥwaǧeḍ-iyi, isetḥi, ur ttali ara ifassen-is. Ata tadayyun, wagi tadayyun meɣcuc, tadayyun-agi meɣcuc, yella seg ddeb daxel, c'est faux. C'est faux wagi, c'est faux. Ad iruḥ ad iraǧeɛ iman-is. Xaṭer wigad-agi i d-ttawin sin laḥadit bɣan ad ṭebbqen ddin. Ad yaf lḥadit. Am wigad-agi tura, exactement am wigad-agi nniḍen i iruḥen à l'autre côté pour critiquer l'islam. Ad iruḥ ad d-yawi yiwen lḥadit, yufa-t lḥadit, atan bawl lbaɛir, yiwwas yufa, ur ẓriɣ ara acu tala. Di Lqur'an, yani, meqqar. Meqqar fell-ak. Awal n Ṛebbi sebḥanu. Ala lḥaǧ lɛali i yellan daxel, ala ayen igerrzen, d liman. Liman, yani, pour la foi de la personne, d lɛibada, d ssuluk, d lmuɛamala, d laxlaq. Ad tjemɛeḍ akk annect-agi, ad taẓeḍ deg ubrid-agi, u ma tɣelḍeḍ, ad teḍlbeḍ ssmaḥ, ad tettruẓuḍ. Ah, c'est ça le din. Linda, xlaṣ. Anaïs, azul a Ccix Bourbiya. Dua, s'il te plaît, pour mes frères Majid et Hsnawi qui sont à Paris et leurs enfants, ainsi à mes sœurs Malika, Asiqa, Saɛdiya, Zuhra, la petite sœur Tasaɛdit. Ncallah ad ken-iḥfeḍ Rebbi, irkul amek tellam di lɣerba, dagi, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-itebbet Rebbi, ad ken-inewwer Rebbi, ad wen-d-ifk Rebbi, ncallah, lxir ur nettixir, ncallah, amin, ya Rabb lɛalamin. Zahra, a Ccix, est-ce qu'on peut faire salat l'Aïd à la maison, moi et ma belle-fille? Oui, vous pouvez faire à deux. Azul a Ccix, azul fell-ak, parler. Wagi, Mec ad d-ini, s wacu nehder. Fuḍil, azul a ccix, j'ai une question. Alors, j'ai une question. Est-ce que la terre algérienne est arabe, musulmane, neɣ berbère, s'il vous plaît, parle-nous avec preuve. Tagi d tamsalt n umezruy, a Si Fuḍil. Tamsalt umezruy. Tamezwarut, ulac win ara k-yinin belli d taɛrabt i yellan dagi. Wagi iban, yeɛni, iban, iban, am yiṭij, iban. Tagi d tamezwarut. Tis snat, acu n ddin i llan sɛan? Aṭas i d-innan aṭas, am Ibn Xeldun wa ɣirim, i d-innan aṭas, belli aṭas, yeɛni, les religions i yellan daxel-is. Soit les chrétiens, qqim cwiya, le judaïsme, wigad iɛebbden ula d iṭij, iẓra, lmuhim. Tagi une question de religion. La religion iwalan, kagi i umneɣ. Iwalan Leqbayel si tezwara, après, mbeɛd, lejdud-nneɣ, tewwi-d tilelli. Nettwali les personnes, i d-hedreɣ ɣef les personnes. Iwalan belli d liman n ṣṣeḥ yeṣfan. Wagi d ddin n lislam. Wwin-t, ḥemmlen-t, ɣran-t, ḥefḍen awal n Ṛebbi sebḥanu, ttqeddisen-t, ḥemmlen nnesxa. Nekk akka i yella baba. Baba d aqbayli, akka i yella. Ur imposer ara yiwen fell-as taɛrabt neɣ kada. Abadan. Mais awal n Ṛebbi, c'est sacré. Voilà acu zemreɣ ad k-d-iniɣ a Fuḍil. Donc lqaɛa-agi tban, ma d les religions banent. Teqqim la religion-agi, terra lsas, kecmen iẓuran-ines di lqaɛa, ur zmiren ad ten-iḥerrek yiwen. Ur zmiren, parce que c'est une conviction. D lqanaɛa. Ur zmireḍ même keččini ad d-tawiḍ laḥadit, ad testehzaḍ kada. Ad yeqqim. Tagi am yiwet temɣart ad k-tt-id-ḥkuɣ a Fuḍil. Ad yettruḥu ɣur-s, yebɣa ad s-ibeddel, yeɛni liman. S Ṛebbi, s Muḥemmed, s laxert, s wawal n Ṛebbi, s tẓallit. Ta d tamɣart ur teɣri ara. Ad s-iqqar a yemma, ilaq ad d-tuɣaleḍ ar Sidna Ɛisa, d netta i kem-id-yawin, kada, yebɣa ad s-ibeddel. Maɛlic, netta yebɣa ad s-ixdem akka i yemma-s. Yenna-yak mi ur yettruḥu s leɛqel-is, mi ara s-d-yawi lḥaǧa, kada. Tenna-yas, ẓer acu, ẓer a mmi. Tenna-yas, wellah ar aql-ik keččini ḥemmleɣ-k, yeɛni tesɛiḍ aṭas n laxlaq ukli, txuṣṣ-ak kan taẓallit. Fehmeḍ? Tenna-yas, txuṣṣ-ak kan taẓallit. Yeɛni kulci, ikcem sya, iffeɣ sya. Liman ikcem daxel n wul. Donc, nekkni neqqim akka, d Imaziɣen, d Leqbayel, ad nḥemmel Ṛebbi sebḥanu, ad t-neḥmed ṣṣbeḥ tameddit, ad neqqim di les repères-agi n lejdud-nneɣ. هل تستطيع إكمال التراويح بعدد حزبين؟ نعم، يمكن، بعدد حزبين، يجوز. نحن النساء مقصرين في العبادات بعض الشيء، نعم، لأننا مشغولين بالأعمال المنزلية، ولكم أجر على ذلك، ولكن لا تفرطن في العبادات. Azul a jeddi, azul. Mustapha Marian, salam, c'est Mustapha. Rappelez-moi sur Salat l'Aïd, est-ce que je peux utiliser les sourates que je connais? Oui, bien sûr, Mustapha. Oui, c'est pas une obligation. Voilà, Cheikh, j'ai partagé. Zahra Mouqran. Saḥit a Zahra. Oh, medden, l'islam a ramené. Sni, ur d-nenni ara il a ramené, nenna-d belli Lqur'an Lkarim. Zma tili tella dagi la liberté, tella. Saḥ, efk-iyi-d Lqur'an Lkarim, est-ce que tella neɣ ulac? حرية التدين، حرية الرأي، حرية المشورة، حرية الاختيار، حرية الزواج، حرية، c'est-à-dire, yuk tilelli di yal tamsalt. Tella deg wawal n Ṛebbi sebḥan. U yusa-d yenna-d ur ilaq ara ad tfurṣiḍ medden. C'est juste. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ayen ur nelli ara. لا إكراه في الدين، فمن شاء منكم فليؤمن ومن شاء منكم فليكفر. أأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Tura keččini tebɣiḍ ara ad d-iniɣ ayen yellan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. Salam a Cheikh, à propos de la zakat al-fitr, quelqu'un qui veut faire À propos de zakat al-fitr, quelqu'un qui veut faire profiter une personne au bled. Non, et n'arrivera pas dans l'immédiat. N'est qu'une personne au bled, mais cet argent yiwen ad yefk la somme, mbeɛd keččini ad s-tefkeḍ i win akken i tt-yefkan. Ama am nekk ay d-tiniḍ, efk i flan 100000 neɣ 200000, ad sen-tefka, mbeɛd ad k-ten-ttalaseɣ. Ad k-wekkleɣ. Xdem akkagi. Pourquoi les femmes ou bien nos grands-mères n'ont pas de traces sur le leur comme toi par exemple. Merci, afud igerrzen a ccix. Non, ok, c'est pas des traces, hein. C'est pas des traces dagi neɣ dagi. Non, c'est pas des traces dagi. C'est pas des traces. Les traces neɣ dagi. Dagi i les traces. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ala win yesɛan ul-is yezdig. C'est tout. Wina les traces. Caɛban Maǧur, tu as parlé de salat ḍḍuḥa. C'est quoi? Salat ḍḍuḥa, c'est snat rrekɛat i tẓallit n Nnbi صلى الله عليه وسلم ma d-icreq yiṭij. Qqaren-asent ḍḍuḥa, yeɛni lweqt. Lweqt n yiṭij. Wina ḍḍuḥa. Bonsoir, Cheikh Farida. Vous apportez énormément à nos vies. Vous êtes un homme humble, honnête. Je vous remercie. Et Mélissa vous passe un grand bonjour. Merci pour tous. Mélissa. Inchallah, Rebbi yeḥfeḍha u yeḥfeḍ-kum gaaɛ. Inchallah, kun-iḥrez Rebbi. Inchallah, kun-iɛuzz Rebbi pour les compliments. Ad wen-ibarek Rebbi, inchallah, irkelli. يا شيخ، أريد رقم هاتفك. هناك موضوع يشغلني وأريد استفسار. الرقم 07 73 90 17 12. Voilà، عاود، راني ذكرت رقم الهاتف في اللايف. عاود ولي، يعني تأخذه من اللايف مباشرة. Saliḥa. Rnut ay atmaten, partajit, mazal-aneɣ toujours, nekkni ad nettpartaji cwiya, kunwi partajit cwiya. Mazal-aneɣ quand même, mazal-aneɣ presque un quart d'heure. Nettraǧu daymen ad tpartajim au maximum. U mreḥba s yiseqsiyen-nwen. Partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Ṣaḥḥit a Caɛban, ṣaḥḥit. Ḥusin yuɣal-d s useqsi nniḍen. Est-ce que tu peux me recommander quelques livres pour approfondir mes connaissances en islam? Tura, a xuya Lḥusin, akka directement, yewɛer ad k-d-fkeɣ, yeɛni, amek qqaren akkagi tura, aṭas n les livres i yellan, tettwaliḍ dagi kulli si deffir-iw, acḥal n tektabin yellan, c'est des centaines, peut-être quelques milliers, 2 à 3000 i llan, aṭas n les sujets llan. Tura nekkni akkagi ccerɛit mi neɣra, c'est des modules. C'est-à-dire, yella umi neqqar la foi, liman, d tiktabin, ilaq ad iɣer yiwen kra. Yella umi neqqar lfiqh, bac ad yissin cwiya, ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d leɛcur, ama d lḥeǧ, ama d lɛibadat. Tigagi d tiktabin nniḍen. Llant tiktabin nniḍen i yesɛan, yeɛni, cuddent ar laxlaq, ssuluk, ainsi de suite. Llant tiktabin nniḍen i icudden ar tefsir n wawal n Ṛebbi, le sens, lmaɛani n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Llant tiktabin icudden ar ssira, ar tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neqqar ssira nnabawiya. Llant tiktabin icudden ar qaṣaṣ l-anbiya, les histoires des prophètes. Llant tiktabin icudden ar les règles, de la jurisprudence, c'est-à-dire le fiqh, l'uṣul-ines, les bases. Donc, rnu azekka, ncallah, ad nwali akka ma nezmer ad nxemmem, ulac avec la messagerie, s le message, ad nehder, ad k-d-fiksiɣ kra tektabin, ncallah, on peut. Dɛu-yi ad afeɣ yelli-s tfamilt, ncallah. Ncallah, Ǧawal. Ncallah, ad k-id-yerzeq Rebbi, ncallah, s yelli-s tfamilt. Est-ce qu'il y a au même titre que Salam alaykum dans les hasanat? Tanemmirt-ik, tanemmirt, ḥerz-ik. Est-ce qu'elle est au même titre que Salam alaykum dans les hasanat? Wagi lḥasanat Rebbi i yettaken. Rebbi sebḥanu ma nenna-d, ma yella ad hedreḍ ɣef ssalam, axaṭer ssalam-agi, tutlayt-agi salam, c'est ccɣel d isem n Rebbi sebḥanu. Ma yella yesɛa lḥasana plus parce que d isem. Ilaq ad nẓer annect-agi. Ce n'est pas parce que d taɛrabt kan. Non. Parce que même les juifs, il a shalom. Qqaren shalom. D isem. Ssalam-agi, هو المؤمن السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر. Newwi-ak-d laya. Ɣef annect-agi, irkelli awal yesɛa lḥasana, mais ma yella d-adreɣ-d isem n Rebbi sebḥanu, c'est logique, yesɛa rubbama lḥasana kter. عندما يشرع الشيخ، السلام عليكم، عندما يشرع عبد في الصلاة وهو يظن أنه أذن المؤذن ويسمع الأذان أثناء الصلاة، هل يقطعها ويسلم ويصلي؟ Ur fhimeɣ ara, tesxelḍeḍ-d ssalam, عندما يشرع، عندما يسمع الشيخ سلمان عبد في الصلاة وهو يظن أنه أذن المؤذن. شو الصلاة الأذان؟ لم أفهم، فيها خلط. Alors, Tufiq, lukan 10 heures, wallah, je reste ad selleɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Tufiq, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Je veux dire azul. Salam, naɛam. D win i d-nniɣ, mala, ay yellan mala, ay yellan mala. Nniɣ-d bellik, bac ad d-nini exact, mačči nekk i yettaken lḥasan, d'abord d Rebbi sebḥanu. Tis snat, ma yella d tamusni-inu, nekkini ẓriɣ amek i k-d-nniɣ, ssalam-agi d isem n Rebbi sebḥanu. Yezmer lḥasan-is ad teɣleb awal nniḍen akk. Mačči kan azul, ad teɣleb bonjour, ad teɣleb kada, parce que ndudder-d isem n Rebbi sebḥanu daxel-is. C'est pas, bɣiɣ ad d-iniɣ d tutlayt taɛrabt kan daxel, la, d isem n Rebbi sebḥanu. Ama d-iniɣ Allah, Assalam, Al-Mu'min, Al-Aziz, Al-Ɣafur. D ismawen n Rebbi sebḥanu. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك، إن شاء الله تقبل منا ومنكم. أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ هل هذه الآية تنطبق على من تصلي تقرأ القرآن ولكن لا، لا. يا لا، لا، لا. هذه الآية نزلت على اليهود. لا نخلط الأمور. نزلت على اليهود الذين كانوا لديهم التوراة. لديهم التوراة، sɛan umi neqqar la Bible. Ur bɣan ara ad appliquin, ttappliquin ayen bɣan. Rebbi asen-iqqar: أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا وله عذاب عظيم، نعم، أليم. لا. Fa lḥaqiqa, dagi Rebbi sebḥanu ihedder ɣef widak ur ttamnen ara s layat. Mačči ils n'ont pas appliqué kra, neɣ ferṭen, stehzan. Wagi, ça arrive à n'importe qui, yumen. Pas, non, non, non. Sexlaḍ ara lumuṛ. السلام عليكم شيخ، ما هو الذنب الذي يعتبر من الكبائر بعد الشرك؟ الذنب الأول هو قتل. بعد الشرك أكبر كبيرة، taberkant tberkanin, ad tenɣeḍ ṛṛuḥ. Tagi d tamezwarut. Tis tlata, yenna-tt-id Nnbi deg yiwen, illa anda tt-id-yenna anda nniḍen, شهادة الزور. Ad d-taweḍ balak nɣan yiwen axaṭer tcehdeḍ ccahada n uskiddeb ɣef umdan. Teskaddbeḍ, شهادة الزور. Illa anda tani, illa d lḥadit neɣ même l'aya, anda, yeɛni, ad tɛeṣṣiḍ lwaldin-inek. عقوق الوالدين. Wagi kra. أريد فقط تذكير الأعضاء أن الدعاء في هذه الأثناء مستجاب، فاغتنموا الفرصة. نعم، في هذه الأثناء بعد العصر الدعاء مستجاب، فأكثروا الدعاء. C'est quand l'Aïd a ccix? Mazal ur d-nnan ara, balak ass lḥedd. Y a-t-il une différence entre D, azul en islam, et le même degré ḥasanat? Ǧawbeɣ-k-id, ma yella qeṭṭaneɣ s wanect-nni. Demain. بارك الله فيك وفيك بركة الشيخ. أنا اليوم عند السحور أكلت ولحق بي الأذان الثاني وأنا ما زلت آكل، هل يجوز؟ إن كانت بعض الثواني فجائز، أما إن كانت دقائق فتعيد. شكرا يا شيخ. Ad ken-icekkeṛ Ṛebbi ula d kunwi. Lɛid tamerbuḥt, ula d keččini a Yidir, syenna akk di Marikan, slam a xuya Ɛli d-ikecmen yid-neɣ. A ccix, je ne fais pas la prière. Je ne fais pas le carême. Est-ce que je vais avec toi au paradis? Ccɣel nekkini d nnbi. Ali yo, mačči d nnbi nekkini. Je vais avec toi au paradis. Yella wamek. Tanemmirt-ik, iḥrez yuli yuk taqbaylit-a. Tanemmirt uk. K-iḥrez Yillu. Yillu yeɛni d Ṛebbi, Yillu yuk taqbaylit-a. Tura, acu ak-d-iniɣ, a gma? Nekkni neẓra belli acu yekcamen akk lǧennet aṭas. Aya, ini-yi-d. Ini-yi-d keččini. Nekk ad k-id-seqsiɣ, keččini ini-yi-d. Atan ttṛaǧuɣ ad yi-d-tǧawbeḍ. I keččini wagi, a Liyu, ǧaweb-iyi-d. Acu yekcamen akk aṭas a lǧennet? Azul fell-ak a ccix, azul. Nesɛa un cousin 20 ans di leɛmer-is, ɣur-neɣ i yuẓam Remḍan. Suffɣen fell-as. Suffɣen fell-as. Maɛlic. Iẓul yuẓam ar ɣur-wen, suffɣen fell-as lfeṭra. أستاذ، قالوا لي كورونا من علامات الساعة لأن مساجد لم تغلق أبدا. هذا كلام فارغ. هذا كلام الجهل هذا. لا علاقة له هذا. Ɛmer, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍankum, lɛid tamerbuḥt, ṣaḥa lfaṭur-nwen, lɛid tamerbuḥt i kunwi, ncallah ad tɛeydem, ad tɛawdem, ncallah s lxir, s lehna, d lferḥ, d kunwi, twacult-nwen yakk, ncallah. Salam a ccix, d ṣṣeḥ, azekka d lɛid. Ur zmiren ara ad ẓren ama d azekka. Tameddit-agi, ncallah, ad walin ma yella yeffeɣ-d, yeɛni yebda ad d-ittlal aggur n Cewwal. Mulac, ad nkemmel, ad nuẓum azekka. Anu tpartajit ay atmaten, mazal-aneɣ 2 n dqiqat n ddeɛwat lxir. Ass-agi nernu waḥed 5 dqayeq, axaṭer yettali lmeɣreb, maɛlic, nernu 5 neɣ kra n dqayeq. السلام عليكم، جا الصح، أثن، عيدكم مبارك، ula d kunwi، عيدكم مبارك، cher ami، un grand bonjour، cher ami، Amin Rezgi، Axel Bichar، axir a ccix, axir ula d keččini, axir fell-ak, slama. Tufiq, a ccix, ṣaḥa fṭurek. Ncallah ṣṣyam-nneɣ fi leɛnaya-k a ccix, efk-aɣ-d ddeɛwa. D ṣṣeḥ, nekkini akked les jeunes, Tufiq. Ncallah ad ken-itebbet Rebbi, ad ken-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ad wen-d-ifk Rebbi ayen tessaramem. Ncallah ayen tettmennam yeqḍa. Ncallah ayen iṭurrun ad t-isebɛed Rebbi fell-awen, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. U ṣaḥa ɛidek, u ṣaḥa fṭurek. D lefɛayel. S'occuper plus des nécessités. Nekk a ccix, moi je ne te que c'est longueur de l'année. Moi je ne te que ça. Je fais que tout ça. Non. Pour faire quelque chose de bien, lefɛayel, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ leɛqel, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ tazmert, ilaq ad tesɛiḍ, ma ur tesɛiḍ ara wagi, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, a Liyu, lxir, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lxir. Donc, tamezwarut, ilaq ad tcekkreḍ win i k-d-ifkan lumuṛ-agi, i wakken ad txedmeḍ lxir-agi d-tenniḍ. Mais ma yella ur tesɛiḍ ara tazmert, ur tesɛiḍ ara leɛqel, ur tezmireḍ ara ad tbeddeḍ, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ, ur tesɛiḍ les maladies, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lxir-agi ad d-thedreḍ fell-as. Donc, Win i k-d-ifkan tazmert, d winna ad testeɛrfeḍ s-yes, ad tamneḍ s-yes, d win i k-isekcamen ar lǧennet, a Leo. Tfehmeḍ-iyi-d? D liman. Axaṭer d winna d asteɛref, d win i k-d-ifkan yurkulli ttawilat i wakken ad txedmeḍ lxir-agi d-tenniḍ. Mbeɛd lxir-nni d-tenniḍ, Ṛebbi sebḥanu ad k-isekcem s-yes ar lǧennet. Donc d'abord mačči d winna, d liman i yessekcamen. D tinna i d lsas. D winna ama tebnuḍ abatimu neɣ ad tebnuḍ axxam, ilaq ad txedmeḍ lsas i wakken ad txedmeḍ lxir-agi d-tenniḍ. Lsas d win i k-d-ifkan irkulli tizemmar i d-ifkan, d winna ad tcekkreḍ, ad tɛebdeḍ, ad tseǧdeḍ, i wakken netta, ncallah, ad k-iweffeq, ad k-isekcem ar lǧennet. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nusa ar taggara n live n wass-agi. Ncallah, a ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ncallah, a wen-d-ifk Ṛebbi tazmert d tzemmurt. Ncallah, lxir ur nettixir seg yexxamen-nwen. Ad iḥrez Ṛebbi, ncallah, tiwaculin-nwen. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, ṣṣiyam u lqiyam wa ṣaliḥ leɛmal. Ad tent-iǧɛel Ṛebbi di lmizan lḥasana. Ncallah, kul ḥasana s ddaraǧa, kul ddaraǧa s lǧennet, ncallah. Ncallah, win yesɛan amuḍin, ad t-icfu Ṛebbi, ncallah. Win ur yesɛan ara dderya, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Tin ur nezwiǧ, ad d-ifk Ṛebbi lmektub-is. Win yesɛan lwaldin, ad sen-yeḥrez Ṛebbi, ncallah. Ad sen-izuɣzef Ṛebbi di leɛmer, ncallah. A ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, a ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir, ad iqbel Ṛebbi ddeɛwat-nneɣ, a ɣ-isemmeḥ Ṛebbi, ncallah, a ɣ-yeɛfu Ṛebbi, ncallah. D netta i d-yennan: إن الله عفو يحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ncallah, ar ubrid-is, a ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad d-ifk Ṛebbi lehna deg yexxamen, ad d-ifk Ṛebbi tagmat, ad ikkes Ṛebbi nnḥas, ad ikkes Ṛebbi leḥsed, ad issebɛed Ṛebbi, ncallah, imcumen, timcumin, yal axxam, ad issebɛed Ṛebbi ccayaṭin n lǧin wal-ins, ad d-iqerreb Ṛebbi, ncallah, lmalaykat, ncallah, ala lxir ad tafem, ad tawḍem Ṛebbi, ncallah, ar ayen tettmennam, ayen tessaramem. Amin, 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 ya Ṛebb lɛalamin.